Unnuit kingulliit marluk qulequtakkaartunik qineqqusaartitsinnikuuvugut, unnuk mannalu qulequtakkaartunik qineqqusaartitsineq kingulleq ingerlatilerparput. Unnuk manna qineqqusaartitsinitsinni sammisassavut tassaapput suliffissaaleqineq, aatsitassarsiorneq takornariaqarnerlu. Taakkuli kisiisa sammissanngilagut, tassa USA-mi præsidenti unnuaq kingumut nunarput oqaluusereqqippaa. Pingaartipparpullu qineqqusaarnerup naligeriarmagu tamanna aamma oqaluuserinissaa, tamannalu qineqqusaarnerup naalernerani piujumaarpoq. Til alle vores danske seere vil jeg gerne sige, i KNR2, der kan I lytte til simultantolket udgave. Akunnerni marlungajanni aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Qineqqusaarneq aallarnerlugu qinnuigissavarsi, tassa ileqqorissaarnissaq unnummut pingaartipparput, aamma meeqqanik inuusuttuaqqanillu isiginnaartoqartarpugut. Makitsinnikuuvugut unnuk mannalu akunnermik ataatsimik, minutsimik ataatsimik oqaaseqartussaq siulleq tassaavoq Aqqalu Jeremiassen, Atassut, takanna. Aamma akunneq ataasiugaluaruni immaqa qujarussinnaagunaraluarpoq. Kisianni maannakkut tassa qineqqusaarnerup ingerlalluarnerani maannakkut qulequttat taamaattut eqqartussallugit pisariaqarsorinarpoq. Uani sulisussaaleqineq suliffissaaleqinerlu immaqa ataatsimut eqqarsaatigineqarsinnaapput, taamaattumillu inuussutissarsiornerup iluatungaani ineriartortitsinermik sulisoqarneq qiviaraanni ullumikkut atortinneqartoq Majoriaminngaanniit kisitseriaatsit taavalu nalilersueriaatsit Maats Gruppinut pingasuusunut agguataarneqarnikuusut. Ilumut taakkununnga tunngatillugu maannakkut ukiuni taakkunani eqqartorneqartarneri pisariaqalinnginnerpa paasissallugu qanormita aana alloriarteqqissinnaagipput, tassami Maats Gruppe 1-imiittut ingerlaannaq suliartoriaannartut taaneqartaraluartut nalunngittareerparput suliartortanngitsut. Sumittaaq iluatsissimanngikkigut atuagaq tamakku eqqartulaartigut inuussutissarsiornikkut siuariartuutissat taamaallugit sulisoqarnikkut kikkut tamarmik sulilluarpata aamma inuiaqatigiinni iluanaarutissaat annertunerpaajusussaammat. Aqqalu Jeremiassen, qujanaq. Maannalu Demokraatiniit Nivi Olsen, takanna. Nunarput pilerigineqaqaaq. Kisianni Demokraatini uagut nalorninngilagut, Trumpimut qimmiaraataanianngilagut. Piffissaq kingulleq danskit pissusilersuutaat nunatsinnut aamma akuersaanngilarput, killiliisariaqarpugut. Nunatsinni upperisariaqarparput pisuussutinik atunngisatsinnik amerlasuunik peqaratta. Taakkulu atortariaqarpagut. Nalunngilarput kalaallit piumassusermik ulikkaartut. Sinaakkutinuku pitsaanerusut tunniuttariaqarigut. Ullumikkut ingerlanerput akuerinngilarput allanngortikkusullugu ukiut kingulliit sukataarluta allannguinissatsinnut piareersarnikuuvugut. Taamaammat qilanaarpugut aamma qinersinissamut aamma isumalluarpugut nunarput allatut ilusilersorlugu qaamanerusumut ingerlannissaanut. Qinersilluarisi. Nivi Olsenimut qujavugut, maannalu Aqqaluaq B. Egede, una iluarsilaariarlugu. Aqqaluaq B. Egede, takanna. Aap, qujanaq. Inuit Ataqatigiit qinigaaffimmik tullermi sulinissatsinni ukioq tassaasooq inuussutissarsiornikkut siuarsaavik inuussutissarsiortut peqatigalugit ineriartortitassarput. Ilaqutariit sulisartukkut amerlisarneqarnissaat tassuuna anguniarparput atugarissaarneq inuiaqatigiinni qaffassartariaqarmat aammalu naligiinngissutsip millisarnissaa aamma nunatut pisussaaffigigatsigu. Inuit Ataqatigiit erseqqivissumik uranimik naaggaarpugut. Oqanngilagut innuttaasut imatut isumaqarmata aamma uagut taama isumaqalerpugut. Oqanngilagut apeqqutit tamakkua taasissutigineqassasut. Aalajangiissimavarput partiitut isummerfissaq nunatut nunarsuarmi aamma isumaliummat. Taamaammat aningaasarsiorneq aatsitassarsiorfiillu allat periarfissat allat atorlugit ineriartortissavarput uanilu saqqummiinitsinni unnuk manna tamakkua tikillattaarumaarparput. Illit sineriammi suleqataanissaq pisariaqartipparput. Qujanaq Aqqaluaq. Aqqaluaq oqaaseqareermat maanna Henrik Fleischer, Qulleq, takanna. Qujanaq. Suliffissaaleqineq nunarput inuilu inuutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkut salliunneqassapput. Avataani tikiorartitsilluni fast track atorlugu nutaamik nalilersorneqartariaqarpoq suliassanik agguaassisarneq totalentreprise-nut aamma fagentreprisenut. ima naleqqussarlugu nutaamik nalilersorneqartariaqarpoq. Aatsitassarsiornermi qulliup kissaatigaa aatsitassarsiorneq tamarmi unitsinneqassasoq aatsaallu naalagaaffinngorutta. Uagutsinnullu tamakkiisumik iluaqutaalerpata sunniutigeqqilerneqarnissaa kissaatigaarput takornariaqarneq. Takornariaqarnermut inatsit nutaamik nalilersorneqassaaq nunatsinnut inuinullu. Aningaasarsiornikkut, inuutissarsiornikkut, taanna naleqqussarneqassaaq allat aallaaviginagit. Qujanaq. Qullermiit Henrik Fleischer qujanaq, maannalu Pele Broberg Naleqqamiit takanna. Qujanaq. Unnummut qularutigineqassanngilaq naqissuserneqaqqissammat Naleqqap kalaallit salliutillugit. Uagutsinnut aallaavigaluta sineriapput tamakkerlugu saqqummiissasoq. Ullutsinnilu aatsaat taama pingaaruteqartigaaq kalaaliussutsimik naqissusiinissaq. Amerikamiuuppata, danskiuppata, nunatsinni soqutiginnittut amerlaqaat. Takoreerparpullu Folketingimi inissinnialeraluaraat kalaallisut misigigaanni tassa kalaaliupput. Amerikamiormi kalaallit nunaaliariarluni kalaallisut misigiguni kalaalinngussava? Naamerluinnaq. Aatsaat massakkut periarfissaqarpugut taama pitsaatigisumik 1953-imi kinaassutitsinnik arsaarneqaratta uterteqqinnissaanik. Kalaallit aallaavigalugit nunarput nunarsuarmioqataalluni ingerlalernissaa Naleqqamiit qularutigineqassanngilaq, kisianni uagut nunarput tuninianngilarput tigoqqinniarippununa, uagut pigisassarput tamakkiisumik. Qinersilluarisi. Pele Brobergimut qujanaq, maannalu Peter Davidsen Siumumiit takanna. Siumup siunertaraa inuussutissarsiorneq arlalinnik tunngavilik nunanullu allanut unammillersinnaasoq piorsassallugu. Inuussutissarsiutit pingaarnerit nunatsinni tassaapput aalisarneq, suliffissuaqarneq, takornariaqarneq aammalu aatsitassarsiorneq. Minnerunngitsumik aamma erngup nukinga atorlugu tunisassiorsinnaaneq aamma taanna periarfissatsialaavoq. Nunarput aningaasarsiornikkut siuarsarneqassaaq inuussutissarsiornermi periarfissat annertusarneratigut. Uani qineqqusaarnermi neriorsuuterpassuaqarpugut. Taakkulu aningaasalersornissaat pisariaqarpoq. Inuussutissarsiornikkut siuarsaanitsigut aningaasat pisariaqartitagut pilersinneqassapput, taamaalilluta neriorsuutaannaanngitsunik aningaasalersorneqartunillu qineqqusaaruteqarniassagatta. Peter Davidsen, qujanaq. Tamassi minutsimik ataatsimik oqaaseqareerassi. Sammisassatsinnut siullermut saasaagut tassaasorlu suliffissaaleqineq. Unali ilanngutassiaq suliffissaaleqinermut tunngasoq takoqqaalaariartigu. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataat misissulaaraanni nuna tamakkerlugu suliffissaaleqisutut allattorsimasut massakkoqqissaaq ima isikkoqarput. Illoqarfinni 17-iusuni suliffissaaleqisut katillugit 1691-iupput. Nunaqarfinni 55-iusuni 468-iullutik. Tassa nunarput tamakkerlugu suliffissaaleqisut katillugit 2159-iupput. Sulisitsisut suliffeqarfinniit 350-it missaanniittunit ilaasortaaffigineqartoq, katillugillu inunnit 7000-init missaanniittunit ilaasortaaffigineqarluni. Sulisitsisut 2022-mi misissuinerminni paasivaat nunatsinni sulisinnaasut 1100 missaanniittut amigaatigineqartut. Tassa ukiup siulianiit 2021-miit sanilliullugu 200-nik amerlanerullutik. Ilanngutassiamik tassa takusaqareerpugut. Ukiorpassuarni oqaluuserineqarnikuuvoq sulilertitseqqinnissaq. Sunartaajuna ajutoorneqarsimagami tamanna iluatsinneqarsimanngitsoq? Atassut siulliullutit nappaavutit. Immikkuullarissumik uagut Avannaata Kommuniani tassani aaqqiissusiornikuuvugut. Nammineerlunga uanga inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami ilaasortatut Avannaata Kommuniani oqariartuutiginikuuara. Atagu misililaartigu. Sulisussaaleqineq kisiat ukkatarivallaarunnaarlugu sulisussaaleqineq immikkut nalunaarsortalilaartigu. Taannalu aamma aallaaveqarpoq maannakkut takussutissaqartalernerini iluaqutissartai ersereerput. Tassami ila sulisussaat amigaatigitillugit taannaasarpoq sunaluunniit suliniarneq innarlerneqartarami. Suliffissaaleqisoqartillugu aap sulisussat taakkua sulifissaaleqinersuaq piutillugu inuit piittuunerusarput, kisiannili aamma sulisussaaleqinitsinni taamannak assannik amigaateqaleraangatta inuiaqatigiittut aningaasarsiornerput sakkortoorujussuarmik innarlerneqartarami. Taamaammat eqqartortuarparput sooruna taakku imaattoq gruppinut agguataarisimanerit 2010 kingorna nunarsuarmi aningaasarliornerup kingorna periuseq atorneqartoq. Taannaannaavik suli attakkusukkipput. Majoriamiuna arlaannik tassani nutarterisoqartariaqartoq, sulisoqarneq eqqarsaatigalugu sulisinnaanngorsaaqqiinerni taanna immaqa periusiusoq uku siusinaartumik soraarnerussutiaqartut allaat sulisinnaanngorsaaqqiinerni ilumut akilersinnaasumik taanna ingerlavaa. Inuimmi ilaat ukiut 30 sulinikuunngillat. Taakkununngalu sulisuusut maannakkut sulilersitseqqinniaasut immaqa arlariit allaat uippakajaarnermut eqqugaanikuupput. Tamakkua pissutsit qivialaariarlugit akilersinnaasutut nalilersornialaartariaqarpagut, sulisinnaasortagut sulisariaqarput, aamma sulilluartortagut sulinerat imminut akilersinnaasariaqarput, sulinngitsut issiaannarlutik taamannak aningaasanik katersisussaaneranik ammaassivigineqarnikuunerat qattunnarpallaaleqaaq. Qanoq aappaluttumik taanna aqutsiuarneq qattupparput uagut Atassummi, ukiunili taamannani inuit maannakkut systemimi ima tiguagaaqqatigipput, sulinnginneq allaat ilaatigut imminut akilersinnaanerulersimalluni. Tassunga Aqqalu Jeremiassen, ilissi naalakkersuisunngussagissi aqutsilissagissi tamanna assiliaq qanoq allanngortissavisiuk? Sulineq imminut akilersinnaanerulertillugu inuit marlunnik suliffeqarusuttut illuatungaani ilaa maannakkut sumilluunniit ilanngaamik peqartinnagit Avannaaniuppat 44 procentimik, Sermersuumiippat 42 procentimik iluittumik akileraartinneqartarput. Uagut 30 procentimut ilerusupparput. Aqqalu Jeremiassen, qujanaq. Peter Davidsen, nappaavutit? Siulliunnarlugu. Pele Broberg, inga. Aap, torrak, imaallaat qujanaq. Tassa qularutiginiaqassanngilaq ataqatigiikkami ippassaq eqqartukkagut ullumikkut, tassami ullut tamaasa eqqartortakkagut. Sulineq imminut akilersinnaanera aap ilumoortortalerujuuvoq, kisianni marlunnik suliffeqarnissaat ujartorneqartoq uagut isumaqatigivallaanngilarput, ullumikkut sulinerpaareerpugut Kalaallit Nunaanni agguaqatigiissillugu nunani avannarlerni. Taamaammat akilersinnaanera pingaaruteqartorujuuvoq. Qiviaranilu una assiliaq saqqummiunneqartoq, puigorneqarsinnaanngilaq, inuerusaaneq ingerlanneqartoq, aamma nipilersoqataagami uani. Inuerusaanertut taavara kiffartuussinermut isumaqatigiissutit taavalu aamma pilersuisoq nunaqarfinni isorliunerusunut kiffartuussineq qiviaraanni qanoq akisutiginera sinneqartoorniaannarluni ingerlatsisarnerup aqqanik. Pele Broberg, una apeqqut qanoq sulilersitseqqittoqarsinnaava? Tassami suliffissaqanngikkuit sulisitsisoqanngippat taanna aaqqinneqarsinnaanngilaq, taamaammat una taaniarsarigiga una. Qeqertarsuarmi assersuusiorsinnaavunga værkstedeqarnikuusut, kisianni værksted ammuinnaq ingerlasoq kingoraartissanik tikisitsisinnaannginnamik angallanneq pingaaruteqartorujuuvoq. Inissiaqarneq najugaqarsinnaaneq sumiiffinni pingaaruteqartorujorujuuvoq. Taamaammat ataqatigiikkami ukua suliarineqartut tamarmik. Aaqqissinnaanngilarput ullormiit ullormut suliffissaaleqineq, kisianni eqqumaffigisinnaavarput uagut pisortaniit qanoq inuerusaaqataanersulluta sineriammiit ukua iliuuseqarfiginnginnermik. Assersuutigineraani Avannaani meeqqeriviit aamma sumiiffinni assigiinngitsut sulisussaaleqipput, tamakku qanoq aaqqiivigineqarsinnaappa? Tassani arlalitsigut uagut siunnersuuteqarnikuuvugut ujartuiniarluta. Ajornannginnerpaaq tassaavoq neriorsuissalluni sulisunik amerlanernik. Kisianni suliffiit pisariaqartinneqartut eqqartorneqaratik. Qularutiginiaqassannginnami eqiterussinerup kingunera tassaagami amerlanerusut sineriammiit takkuttartut suliffiit malinnagit kisianni neriulluni suliffeqassalluni. Taamaammat uagut pisortanit neriorsuinnassanngilagut pisortat akiligaanni suliffinnik pilersitsissaagut, naamik eqaallisartariaqaripput una suliffinnik peqarneq nunatsinni sulisartuunerullu aamma imminut akilersinnaaneranik tamakkiisumik taperseeqataanissatsinnut. Pele Broberg, qujanaq. Nappaaseqanngilaq, Peter Davidsen. Ja. Siumut. Aap, tassa suliassaq annertoorujussuuvoq, ila kommunimiippoq. Uani suliffissaaleqisut pingasoqiusanut agguarneqartarput, piareersimasut, tullii, taavalu immikkut ukorfartortariaqartut. Tassanilu naalakkersuinikkut kommunit qanimut suleqatigalugit taakkua sulilerseqqinnissaannut pilersaarusiortariaqarpugut, inuit ataasiakkaaniittorujussuuvugut tassani. Inuup qanoq alloriaqqinnissaminut sakkussaanik tuniorarneripput periarfissaanillu. Tassaniikkami inuk arlaatigut sakkortuumik misigisaqarsimasoq alloriaqqinnissamini arlaatigut sakkussaminik tunineqaraangami aqqutissiuunneqarlunilu, taava periarfissaqalertarpoq alloriaqqinnissaminut. Aamma una eqqaamassavarput suliffissaaleqisoqarpoq sinerissap ilaani. Kisianni aamma illoqarfiit ilaanni sulisussaaleqisoqarpoq. Taamaammat uagut Siumuminngaanniit isumaqarpugut taanna periarfissaq ujartorniartigu piffissami aalajangersimasumi suliartoriarlutik uteqqittarnissaat, taanna qanga aallartisarneqarnikuugaluarpoq, maannakkut isumaqarpunga pimooruttariaqaleripput, avataaniit tikiseqartitsisarpugut taavalu ineqartillugit, kisianni uagut nunaqqatigut suliffissaaleqisut aggertinneq ajorpagut tassanilu sulitillugit. Ila periarfissat tamakkua tamaasa qulaajartariaqarpugut sulisinnaasut amigaatigigatsigit. Peter Davidsen, qujanaq. Qullermiit Henrik Fleischer. Aap, tassa uani allarniinermi suliffissaaleqineq pillugu oqaatigitsiakkagut. Tassa nunaqavissut inuilu, inuutissarsiornermi, aningaasarsiornermi salliusariaqarput. Taamaammat una aaqqissuussineq avataaneersunik sulisussanik tikisitsineq fast trackimik taasagaat taanna nutaamik nalilersorneqartariaqarpoq. Aamma suliassanik agguaasseriaaseq taanna nutaamik aaqqissuuteqqinneqartariaqarpoq. Massakkut aaqqissuussaaneq total entreprisinut tassa ruujorilerisoqarlutik, qalipaasoqarlutik, taakkununnga A/S-ersuarnik tunniussuineq, fagentreprisinut qalipaasunngooq ruujorilerisut allallu atorneruleqqittariaqarput, taavalu taakku suliassanik agguaavigineqaraangamik tunulluinneqartarnerat. Taava taanna ima aqqutissiuunneqartariaqarput. Taamaalilluni sulisorpassuatik suliassaaruttaramikku nunaqavissut suliffeqarfiutaasa. Tassa taakku pissutigalugit oqarpugut nunarput inuilu salliunneqartariaqalerpoq aningaasarsiorneq, taamaalilluni suliffippassuit pinngussapput. Henrik Fleischer, tassa kisitsisit takuvarput 2000 sinneqartut suliffissaaleqisutut allaqqapput. Kisianni aamma sumiiffipparujussuit sulisussaaleqipput. Utoqqaat illui, meeqqeriviit tamakkullu. Taakku qanoq aaqqinneqarsinnaappat? Tassa aaqqinniartariaqarpagut peqatigiiffii imaat kattuffiillu peqatigalugit. Peqatigiiffiit misiliisaraluarput iluatsitsissanatillu. Aappi, taava assersuutigalugu immitsinnut aallaaviginnginnatta. Nalunaarsorneqarnikuuvoq nunaqarfiit tamarmik, inoqarfiillu tamarmik, innaallagiaqassusaatigut, imeqarneratigut, suliffissuaqarneratigut, talittarfeqarneratigut, immitsinnut pilersornikkut, pissarititatsinnik, uumaatsuuppata, uumassusiliuppata, immitsinnut aallaavigisariaqalerpugut taava suliffissarpassuit pinngussagaluarput, soorlu makrel i tomat suminngaanneerpat, eqaluppassuimmi, kapisillimmi, imminut pilersornerusariaqalerpugut. Henrik, taava suliassarpassuit aallartissagamik. Ilissi arlarsi. Nivi Olsen. Ajoraluartumik nunarput killormut ingerlavoq. Naalakkersuisooqatigiit uani piffimmi kingullermi aaqqissuusseqqinnermi taallugu iliuuseqarnikuupput inuit sulinngitsut periarfissillugit ajunnginnerusumik inuulernissaannut. Peqqutigerpiarlugu pissakittut pisuullu akornanni ungasinneq taanna annikillisinniarlugu. Isumaqarpungalu taanna ajorsaatigigippput nunatut inuinuku sulinissaannut qiimmassarniarigut. Qaammatit pingasut uninngasinnaanera sivitsorneqarpoq SIK mindsteløn, tassa SIK-mi aningaasarsiat tikingajalluinnarlugit pisartagaqalersillugit inuit sivisoorujussuarmik suuffami issiasinnaanngorlugit. Uagut Demokraatini aaqqiissutissarput aajuna. Inuit piumalersikkusuppagut sulinermik, sulineq imminut akilersillugu. Unittooraangata arlaannik immaqa inuttut artorsaateqarneq peqquterpassuusinnaapput. Sukkanerpaarpaarpaamik atorfissaqartinnera nalunaarsortariaqarparput paasitillugu illit uninnganissat akissaqanngilagut uninngatissallugit inuit peqqissut. Inuit atorfissaqartitsisut akissaqarfiginiarutsigit, allatut ajornaqaaq peqqissut tamarmik sulisariaqarput. Taannalu ersarissartariaqarparput, kalaallit paasisariaqarparput, peqqitsilluta sulisariaqarluta. Sinaakkutillu taakku eqqortut pigigutsigit qularutiginngilara sulerusuttut. Ilissi naalakkersuisuutitaqalerissi, naalakkersuisuutitaqalissagissi, assiliaq allanngortikkumaarpisi sukateralisi? Tassa oqaatigivat suliumanngitsut SIK-lu aningaasarsiaq qanittuarakasiipput. Sukateriumaarpisi? Sukatererujussuassuugut aamma assiliamut misittariaqarparput. Massakkut kisitsisit kingulliit takutippaat SIK-minngaanniit aamma nikerartut akilersinnaajunnaarmat sulineq. Assakaasut ingerlatinniagarput killormut aallarpoq. Taannalu iliuuseqarfigisariaqarparput. Aningaasat kaaviiaartitassagut inuit uninngatissinnaanngilagut piumasut. Kisianni inuit aamma sianiittuunnginnamik akilersinnaasut suna takusarpaat. Ila SIK-mi 8 tiimit ullormut Aqqaluamut ingerlaqqissuugut. Aap, Nivi, qujanaq, Aqqaluaq. Naalakkersuinikkut oqartussaaffik tiguarput taamanikkut nunarput 4 milliardinik aningaasaleeqammersoq mittarfinnut. Qujanartumik sanaartorneqarpoq massakkut naammassippoq, taamani Qaqortumi mittarfik Ilulissanilu mittarfik akissaqarfigineqanngitsoq tiguarput. Akilerparput, akiitsoq massakkut nunguliivipparput. Inuit atigaanni aaqqissuussisinnaanerput taamaalilluni tungujortukkormiunut taamanikkut assorujussuaq tatineqarnikuuvoq aningaasaqarneq taamatut inissimmat. Aappaattut selskabsskat appariarlugu akitsuuseerujussuarlutik suliffeqarfiit aningaasaliiffigamik aamma suliffissanut taanna takkuttoqanngilaq. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni uagut oqarpugut innuttaasut massakkut isummerfigisassaat uaniippoq. Patsisigalugu ima pingaaruteqartigimmat suliffeqarfiit suliffinnik pilersitsissagunik. Akileraarut appartariaqarparput. Aningaasarsiorneq suliffeqarfinniullugu kommunini aamma taamaalilluni akileraarutit ingerlaarnerat annertusillugu suliffiit nutaat pilersissinnaanngorlugu. Taassuma avataatigut. Aatsaat taama aatsitassarsiornermut aningaasaleerusunneq annertutigilerpoq. Kingullermik taamaateqarpoq Kuupik Kleist naalakkersuisut siulittaasuumik. Aamma massakkut Mútip naalakkersuisut siulittaasuunerani massakkut takusinnaavarput aningaasaleerusuttoqarpoq suliffissanut nutaanut. Taanna apeqqutigineqarmat suliffissaaleqinermut tunngasut uppernarsaatissaqartipparput aajuku. Aatsitassat iserfigiumaarparput Aqqaluaq. Aappi. Taamaakkami massakkut pingaaruteqartorujussuuvoq suliffeqarfiit mikinerusut akikinnerullu nunaqavissunik aallaavilimmik aaqqissuunneqarnissaat. Aamma nunaqavissunik sulisoqarnerusut taakkua suliassanik tigusisinnaanerat nukittorsartariaqarparput. Avataaninngaanneersut suliffeqarfiit tikillutik ajornanngippallaarujussuarmik nunaqavissut suliassaanik arsaarinnillutik aningaasarsiorfeqarmata. Taannarpiaq allanngortissavarput uagut qinigaaffiup tulliani. Pele Broberg nappaavat. Suu, tassa soorlu oqartunga ippassaq aamma eqqartukkatsinnut atavoq. Kalaallit qassit sulinngiffeqartuuppat, taavalu qassit angerlarsimaffeqarnatik. Qallunaat qassit. Ila ataqatigiittorujuugamik ukua oqaluuserisagut. Takutereernikuuaat misissuinerit arlalippassuit angerlarsimaffeqanngitsut sulisinnaagaluarlutik ajornartorsiortorujuusarput suliffik paariniarnerani angerlarsimaffeqannginnamik. Taamaammat neriorsuinnarsinnaanngilagut aamma suna tamaat aaqqissinnaallugu qitiusumik aaqqissinnaasarpullu tassa taannaavoq angerlarsimaffik uagut siulliulluta tunniukkutsigu massakkut pisortat inaataanni tunniutsigit taava siunissami qulakkeerinneqataassaaq. Kisianni angerlarsimaffissaaleqisut amerlasoorujussuupput. Aamma taama amerlatiginngillat. Aamma inissat killeqarput Nuuk eqqarsaatigissagaanni illoqarfiit anginerit eqqarsaatigissagaanni. Angerlarsimaffeqanngitsut tamarmik Nuummi najugaqanngillat, sineriak tamakkerlugu najugaqarput. Takusarpagullu aamma takornarialerititsisut pisiortuisut illunik akissaqaramik. Taamaammat oqaatigigipput ilumoorsinnaanngilaq kalaallit kingulliullugit allamiut tuniorarlugit aningaasaq aqutsisuutillugu taamatut. Taamaammat qulakkeertariaqarparput ataqatigiinnera eqqortumik sullissiniarutta uagutsinnut aallaavigaluta. Nivi, nappaavat. Ja, isumaqarpunga piviusorsiortumik eqqortumillu oqalussasugut, inuiaqatigiit taanna paasisariaqarpaat. Mittarfissuit ingerlanneqarmata annaasaqaatitut isigalugu akilersinnaanngitsutullu oqalunneq isumaqarpunga tulluanngitsoq. Pissutigerpiarlugu nunarsuup aningaasaqarnerata ilungersornerpaaffiani uagut eqqugaanerput annikinnerpaavoq sooruna. Mittarfissuarni sanaartorneri allallu aningaasanik kaavisitsinerat toqqammaviulluni ajunaarutitut maani inissinngilagut. Isumaqarpungalu taanna naalakkersuisooqatigiinni oqaatiginiarneqassanngitsoq akilersinnaanngitsutut aammalu annaanniarneqarsimasutut. Aningaasaliissutaavoq pitsaasoq, takulereerparput massakkut turisterpassuit ukiumi isertitaasarsimasut massakkut angujartuaalereerpagut, taannalu isumaqarpunga aningaasaliinerusoq pitsaasoq sanngiinnerusortagut aamma akissaqartikkumallugit. Taamatut allatut qalipaaniarsarani isumaqarpunga tulluanngitsoq. Aqqaluamik taanna. Mittarfissuit aningaasartuutigineqarput ajunngitsumik, sanaartorneqarput ajunngilaq. Kisianni una oqaatigigia aningaasarsiornermik nikisitserujussuarpoq. Atugarissaarneq inuiaqatigiinni allaat kommunini massakkut unammillernartuniitut akissagut naamaqqarput. Unaana pigia nioqqutissat akii allaat massakkut qaffarujussuarnikuugamik. Aningaasarsiorneq qaffasikkami nunatsinni qujanartumik kisianni illuatungeqarpoq nioqqutissat akii eqqussukkagut qaffapput. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit alloriarneq tulleq una. Utoqqaat, utoqqalinersiamik saniatigut sulisinnaanerit killeqarami. Taakkuusarput amerlasuutigut suli sulisinnaalluaraluartut aningaasarsiaatigut killilersukkagut. Taanna qummut killeerullugu sulerusutut suliniarlik sulisussameerpugut, taamaalilluta aamma pisariaqartitanut akileraarutitigut isertitagut annertunerusut inuiaqatigiinni siammarsinnaaniassagatsigit. Taanna assortuunani suliassaavoq inuiaqatigiinni sulisartukkormiit amerlanerusut pilersinnissaat anguniarlugu. Aqqalu Jeremiassen. Qujanaq Armiina, mittarfinnut qulaata qorsuk toorsimagatsigu. Peqqissiminngilluaasarpugut uagut. Peqqutigalugu maannakkut qanoq aningaasatigut arlaatigut iluaqutaassaasut nalunngereerpagut. Ajornaqaaq suliassanut angisuunut qularnersuaq. Sakkuliullugu nunarput siuariartortinneqarsinnaanngilaat, sunalu takkutilersoq uku ajorput, nuna naamik manna kinguneqas-, taamanna eqqarsartaaseqarneq siunissamut ungasinnerusumik eqqarsarnerunngilaq. Uungaaraanna aaqqissuussisoqalerpoq 1979-iminngaanniillu, 1979-iminngaanniillu siuttuujuartut suliarilerpaat aaqqissutissat aqagumut. Ukiunut hundredenulluunniit allaat. Sulisussaaleqisut, sulisussallu, tassami iserfigilaakkit. Sulisussanut ila eqqarsaatiginngitsigu maannakkumut aqagussamut aaqqissutit soorlu akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnermi taasaq uffa ilanngaatinut aaqqissuussineq. Tassaniinnarluunniit qiviariaraanni. Takuinnarsinnaavarput aqaguinnarmut aaqqillugu qinigaaffiup tullia aningaasartassaqanngingajattorsuarmik inissitaq. Sulisinnaasut oqarluni qulaaniittut ammut nutsullugit, naqqaniittut qummut nusunniarneqarsinnaanngillat, killormut aaqqiinerit taama ittut qiviaraanni sulisinnaassutsikkut qanoq ilillutik iluaqutaassagami. Una aamma apeqqutigerusuppara. Tassa Kangiamiut nunatsinnut tikittartut amerlassisai qiviaratsigit 2018-imi 423 missaaniissimapput, massakkut 1800 tikilerpaat. Ilumut suliffiit immerneqarsinnaanngitsut Kangiamiunik immertuassavarput. Henrik? Tassa taanna uagut oqaatigisarput fast trackimi aaqqissuineq, tassa suliartortitat eqqaamanerlunngikkumut atuutsilerneqarmat qinnuteqarpata suliffeqarfiit ullut uku qaangiuppata akineqaratik, taava angernertut taallugu isaatitsilernikuugamik. Taamaalilluni aqutaajunnaarnikuuvoq. Aamma taanna suliffissaaleqinermut pissutaaqataavoq sulisut atugaat aammalu sinaakkusersuinersuaq. Soorlu aamma nalunaarusiorput inulerisut ilaat suliffissaaleqisut pillugit aningaasarsiat ajorpallaartut, taavalu aamma soorlu Qeqqata Kommuniani pujortassanngilasi meeqqerivinni suliussi imaluunniit kommunitsinni inuit kiffaanngissusiisa, tassani aqunniarneqarneri meeqqatulli. Taava aamma soorlu 18-inik ukioqarneq 16-inut immaqa apparsinnaanera aamma nalilersortariaqalerparput. Soorlu uani aamma illuatungaani oqartoq sulisussaaleqineq, sulisussaaleqisorparparpassuupput, immaqa uku nalunaarsorneqartut taakkuinnaanngillat. Taamaalilluta sulisinnaasorpassuugaluit suunuku aporfigigaat, taakku iluarsaattariaqarpagut akissaataallu atugassarititaasullu aammalu ilinniartitsisinnaaneri oqinnerusumik tassunga pulapallannissaannut. Henrik Fleischer, qujanaq. Peter Davidsen, nappaavit. Tassa una siuliani oqaaseqarfigerusukkaluarakku. Uku partiit tamaavik suleqatigiinnikuuvugut arlaatigut. Inatsisartuugaanni akisussaaffik tamaat paarivoq. Naalakkersuisut kisiisa pisuutinneqarsinnaanngillat. Mittarfissuarmut uagut qularnikuunngilagut. Aamma nalunngilara maannakkut naalakkersuinikkut sulilerup imminut akilersinnaanera iliuuseqarfiginiarneqarpoq. Kisianni aamma nalussanngilarput avataaninngaanniit sunnerneqarpugut aningaasarsiornerput. Avataani sorsunnerup piliaanik aningaasat naliarukkiartornerat uagut susinnaanngilarput. Kisianni taama oqariarlunga uani suliffissaaleqisut eqqartorneqarami amigaatigineqartut 1100 taavatit. Aana uanga ernumagisara. Taasa kisianni nuna tamakkerlugu suliffissaaleqisut 2000 sinneqarput. Ja. Uanga aana ernumagisara. Uagut årgangit 60-ikkunni inuunikkut 70-ikkunnilu utoqqalinersiuteqaliliippugut. Ukiut tallimat eqqartorpugut qulillu. Uagut suliunnaarutta inupparparpassuit amigaatigilissavagut. Taamaattumik uagut Siumuminngaanniit isumaqarpugut Siumut isigaluta pilersaarusiortariaqarpugut. Taamatut utoqqalinersiuteqaleraluarlutik sulisinnaasut suli piginnaanillit suleqqikkusuttullu arlaatigut akileraarnikkut aaqqissuussilluta periarfissittariaqarpugut piffissami sivisunerpaami sulisinnaanissaat nammineq piumassusertik atorlugu. Kangiamiut tikittartut amerliartortorujussuupput. Taakkua suliffissatsigisassavaat. Tassami sulisussaaleqineq aamma maannakkut atuuppoq. Tassa taanna ernumanartinnaavoq ila, maannakkut iliuuseqanngikkutta Siumut isigaluta. Uagut nammineq nunatta iluani sulisussanik atorluaanngikkutta. Tassunga ingerlavugut. Taamaammat uagut isumaqarpugut aamma utoqqalinersiuteqalereeraluarlutik piginnaanilippassuit atorluartariaqarpagut taavalu sinerissami suliffissaaleqisut aamma atorluarlugit. Aqqaluaq B. Egede aamma nappaanikuuvutit. Aappi, tassa suliffeqarnermi immaqaluunniit aningaasaliinitsinni naalakkersuisuni mianersuusassarput una assersuutigalugu mittarfiit taamani sanaartorneqarmata. Uagut isumaqatigivarput siunertaq kisianni kittaartunngorlugu. Sulisartugut malinnaasinnaanissammata avataaniit tikisitserujussuarluni nunaqavissut suliffissaat ingiarlugit pisoqannginniassammat. Aamma akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnitsinni inunnik ilanngaatit akitsuutit apparnissaat akileraarutit aaqqissuuteqqinnissaat, pingaartumik suliffeqarfiit sineriammiit aamma sulisartunik nunaqavissunik atuilernissaannik piumasaqaasersuinikkut avataaniit kangiamiinut tikeraartitsineq killilerneqartariaqarpoq. Aamma kommunit suleqatigisariaqarparput, qinnuteqartoqarpat akineqanngikkunik akuerineqartutut qanoq taasarparput, automatiskimik akuerineqartarneq taanna qimanneqartariaqarpoq. Taamaakkami Inuit Ataqatigiinni pingaartorujussuarput isigivarput politikkikkut inuussutissarsiornikkut aaqqissuuseqqinnissaq, tassani aamma aatsitassarsiorfiit anginerusut aallartissappat nunaqavissullu suliffeqarfiit aaqqissuunerani peqatigisassat. Nivi Olsen. Nunaqqatigut kalaallit salliuttuaannartussaavagut sutigut tamatigut. Aamma suliffeqarfinni. Sulerusuttut tamaavimmik suliffissaqartissuagut aamma tikilluaqqungaarlugit. Kisianni aana ajornartorsiut aamma nassuerutissarput. Suliffeqarfinni piginnittut ilungersorlutillu sulisut oqaatigiuartarpaat aalajaattunik sulisunik atorfissaqartitsivugut. Tassanilu uku kangiamiut piginnaasaat perorsarneqarnermikkut suliffinnullu isiginnittariaasiat torrallataq aamma isiginnaartariaqaripput oqarluta: Nå, okay, uagut unammillersinnaasariaqarpugut, uagut aamma immaqa sofamiinniinnarata aammalu naalakkersuinikkut sinaakkutit tunniussuunniarsaralugit akilersinnaasunngortillugu suliffimminngaanniit qimaguteqqaneq. Ila taanna ajorami, taamaammat una mumisittariaqaripput, unammillersinnaasariaqarpugut. Kisianni aamma suliffeqarfiit ingerlasariaqaramik allatut ajornartumik atorfissaqartippaat sulisut aalajaatut. Tassaniippoq ajornartorsiut, taannalu qimarratigisinnaanngilarput uatsinniimmata aamma. Taanna isiginnialaassuaq. Qanoq angineqassava? Sulineq akilersinnaasoq imaappoq, sinaakkutit pitsaasuusariaqarput. Suliffeqarfiit assersuutigalugu ajorineqalaaraluartoq suliffeqarfinni akileraarutinut apparsaaneq. Taakkunani soqutiginarsarutsigu suliffinni ammaaneq aningaasat kaavilissapput. Aningaasarsiorlualerutta aamma akissaatitigut qaffattoqassaaq. Taamaalilluni assakaasut iluamik ingerlalernera angusinnaavarput. Qujanaq. Pele Broberg nappaanikuuvoq. Ja, tassa soorunami utoqqartugut aatsaat aamma eqqaaneqarmata sulisinnaanissaannik isumaqatigisorujussuuarput, kisianni soorunami akileraartassanngillat. Naleqqami siunnersuutigisarput tassa tassaniikkami. Naleqarput aamma sulerusussinnaasut utoqqartugut suliffeqarfinni isumalluarlutik atorsinnaanissaannik periarfissiissaaq tassani. Uani eqqartorneqartoq siusinnerusukkut Inatsisartuni soorlu eqqartorsimanngikkipput, tassa kangiamiut qanoq piniarpagut. Apeqqutigisarneq tassa qitia. Inatsisartuni amerlanerussusillit aalajangerpaat tassa takanna. Annerusumik pingaarnersiorneqarnianngillat kalaallit. Nuliaasut tikissinnaapput, tikisitsisinnaapput qanorsuaq, suliffinni aamma taakku tigusisinnaapput. Tassa aalajangernikuusaat amerlanerussusillit. Naleqqami oqaatigivarput, taamatut inatsisiliorniarutta qiviartariaqarpagut nunat allat. Oqarpugut naligiimmik allamiuluarnata inissisimassaagut. Danmarkimeeruit, Kangianeeruit, Tysklandimeeruit, maanga suliartorniaruit, taava inatsiseqartariaqarpugut qanoq siutigisumik maanissavit. Kiamuna suliffia paartigujartorit, imaluunniit kikkunnukua ilinniartikkiartoritit. Taamaammat taanna ataqatigiittorujuuvoq siunissami. Naalakkersuisuutitaqalerissi ilissi angissavisiuk soraarninngoreernikut akileraartarunnaarnissaa? Toqqaannaq taanna taasinnaavara, tassa ippassaq aamma taakkartulaarparput, akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnermut siunnersuutiginikuusatta ilaanniikkami, tassa utoqqalinersiutillit aammalu pisortanit tigusartagallit akileraaruttarunnaarnissaat tamakkiisumik, sooq akikinnerusumik tamatsinnut allaffissornarpallaanngitsumik inissiisinnaagami. Taavalu utoqqaat utaqqisussaanatik, tassa folkepensionimik taaneqartarpoq. 67-iliigunik tamatigut tigusartagassaanik pilerpata oqarluaannarani qinnulooqqaarnatik aappaqarnerat soqutaatinnagu, allanik najugaqartoqarnerat soqutaatinnagu pisartagarilissavaat. Sammisamik allamik ingerlaqqittariaqarpugut, kisianni Aqqalu oqaaseqartinnikuunngilakkit. Aap. Qujanarpormi aamma partiit taasalermagu siunnersuutiginikuusarpugut utoqqartatta akileraartarunnaarnissaat. Aamma takornartaanngilaq piusiutiinnartaraat partiit allat oqariartuutigisartakkagut. Kisianni ilaa uani sulisussaaleqivugut, suliffissaaleqisoqarpugut, avataaniit tikisiterivugut. Taakkua ataatsimut tamaasa eqqarsaatigissagaanni eqqumiitsorujuuvoq ilaa taanna akulerussaq. Eqqarsaatigigaanni taava uunga saatilaaraanni uanga nammineq isikkanik marlunnik ukioqarlunga suliffeqaleqqaarpunga. Massakkut imannak inatsisit sukatertiginikuuagut inuusuttuarartulluunniit imaaliinnarlugit misilittagaqartilersinnaanngilagut. Sooruna taama ingattarsertigisugut? Eqqarsaatigilaartariaqarparput uani sulinermik inuunermut misilittagaqartittariaqarpagut inuusuttuarartagut, allatut ajornaqaaq. Avataaniit suliffippassuit tiguneqarnikuusut nassuerutigiinnartigut atorfissaqartikkatsigit uku tikisikkigut. Fabrikkit aalisakkeriviit sulisussaqaratik oqariartorpata. Taavalu naaffeqanngitsumik oqariartuutaajuartoq illarnarunnaarnikuuvorluunniit qujassuaatigineqartarnera, sapaatip akunneri marluk qaangiunneranni sulisut affaat suliartortannginneq. Taakku toqqaannartumik taamani taaneqartarpoq sulissutissiuininngaanniit. Tupiginngilara tunisassiorneq ingerlaannassappat avataaniit sulisoqartariaqarnerput. Kisianni soorunami aalajaattorpassuit taakku quttavigisassarivagut. Nunaqqatigut sulisuusut. Taakku maligassatut immaqa isiginerulaartariaqarpagut. Aamma takusassaqalaartariaqarami nunaqqatigut sulilluartut nittarsaannik ajoratsigit. Allat pineq ajoratsigit suliumanngitsortagut kisiisa eqqartorlugit. Taakkulu kisiisa ukkappallaaleratsigit allaannginnatta sullarluttorujussuuvoq. Sulilluartortagut isiginiartariaqarpagut. Aqqalu Jeremiassen, qujanaq. Unnuk manna qulequttat sisamat iserfigisassavarput, qulequtaq siulleq oqaasissaaleqiffiginngilarsi, tullia aamma taamaakimaarpoq, unalu qulequtaq tamaanga killeqarpoq. Maannalu sammisassarput tassaavoq aatsitassarsiorneq, aatsitassarsiorsimaneq pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Nunasiaataanerup nalaaniit Net-79-ip tungaanut nunatsinni aatsitassarsiorfiusimasut ikinngillat. Uani allattorsimaffimmi aatsitassarsiorfiit 22 allassimapput. Taassuma kingorna rubinisiorfik aappaluttoq Qeqertarsuatsiaap eqqaaniittoq ammarneqarpoq. Ukiullu marluk matuma siorna 2023 aasaanerani matuneqarluni. Nanortallip eqqaaniittoq kuultisiorfik nalunaq ukiuni qulingajanni ingerlareerluni 2013-imi matuneqartoq ammaqqinneqarnissaa sulissutigineqaleruttortoq suliarlu aamma ingerlasoq aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Atortussiassanik nunatsinni ataasiinnarmik massakkorpiaq piiaaffeqarpoq, tassaasoq White Mountain Kangerlussuup eqqaaniittoq. Taanna anorthosinik piiaaffiuvoq, anorthosit ujaraavoq qaqortoq. Taannalu ilaatigut glasfiberiliornermi cementiliornermilu atorneqartarpoq. Uani aamma qineqqusaarnermi aatsitassat eqqartorneqarput. Sammisassarpullu tassa aatsitassat nammineq pigisatsinnik aatsitassarsiorfeqalernissaq tamassiisillisi nalunngilara oqallisigisarissi. Qanoq piviusorsiortigiva nammineq aatsitassarsiorfeqarnissarput akissaqarpugullu? Kina siulliussanerpa? Aqqaluaq. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq aatsitassarsiorneq allanut imissutigiinnarnagu, allat iluanaarfissaatut tunniussuutiinnarnagu ineriartortitassatsinnut. Oqanngilanga ingerlaannaq 100 millionilikkaanni aningaasaliissasussaq, kisianni naqqaniivillugu aammalu aatsitassarsiornermi ilinniarfik peqatigalugu immaqa ineriartortitsisinnaaruttorluta suliffeqarfimmik annikitsunnguamik immaqa pinnersaasiornermik aamma aallaavilimmik aallarteriarsinnaavoq. Taanna partiit akornanni oqaloqatigiissutissatut Inuit Ataqatigiinninngaanniit sassarpugut kaammattuutigalugu taanna aatsitassarsiorneq nammineq ingerlatissagipput. Massakkut aalisarneq assersuutigalugu matuarput nunatta avataaninngaanniit piginneqataasoqarsinnaajunnaarlugu pisassanik. Tassa nunaqavissut kalaallinut taanna pissaat. Kisianni suli aatsitassarsiornermut taamaaliginngilagut. Allat nungulereerpassuit aatsaat taamaaliorniartariaqanngilagut. Ineriartortitsigit annikitsunnguamik. Aamma piviusorsiortuunnginnerarneqarsinnaanngilaq isiginnaartuuginnassanngikkutta. Taamaammat piviusorsiortumik isumaqarpunga partiit tamatta allat inuiaqatigiit tamarmik kommunit tamarmik ineriartortitassarigut. Aningaasaateqaqaruit ineriartortitsinissamut massakkut aningaasanik inatsimmi inuussutissarsiornermut aningaasaliissutigineqartartut 50 million uniorujussuaqqanngilaat. Inerisaanermut atugassat aamma siunertanut assigiinngitsorpassuarnik ingerlatseqatigiiffiit inuiaqatigiinni annerusumilluunniit minnerusumilluunniit pigineqartut aningaasaateqarput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni piareersimavugut aaqqissuusseqqinnerup ilaattut aatsitassarsiornerup ineriartortinnissaa suliarissallugu. Aqqalu Jeremiassen nappaavutit. Tassami isummat kusanartut imaattariaqanngillat angusat kusanartut. Maannakkut oqariartuutigivaat ilaa uku Inuit Ataqatigiikkut ullumikkut saqqummerput nunatsinninngaanniit pigineqartumik aatsitassarsiorfimmik pilersitsisoqassasoq. Atagu immaqa eqqarsarlualaaruk soorlu namminersortunik taava sammisumik inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinermut ernisussiortunik taakku taaneqartartut taakkuuku aallunnerusussaanngikkut. Ajornaqaaq suna tamaat pisortanut akisussaaffigisussanngorlugu inissinniarutsigu. Nunani pisortani isumalluutaartuni taamaallaat inissisimasutut ukiorpassuit ingerlajuarniarpugut isumaqarlunga namminiilivinnissamik qaputtut. Taamani inissisimaniaraanni maannakkumut pisortat isumalluutigalugit namminiilivikkiartornissarlu eqqartorniarlugu qaqugu angussagamikku. Taava uani ila namminersorneq pillugu inatsit taamaammat nutartertariaqarpoq. Maannakkut 75 million anguneqartillugit sinneqartoorutit nalunngilarput avittussaatitaalertartut isertitat. Namminersornermut inatsit 2,0 pilersinniartigu. Sulineqarna. Tassa napiva 75 million qaangeraanni. Aatsitassarsiornermut oqartussaaneq tassani tigugatsigu. Kiisamilimmik kusassaammik tigusimagatsigu. Namminersornermut inatsit kukkusaavoq. Nutartertariaqarpoq. Uagutsinnut sammisuusariaqarpoq. Inuiaqatigiinnut sammisuusariaqarpoq. Qallunaat Nunaat aallaavigissanngilaq tassani. Inuiaqatigiit tungarissaarnitsinni pitsaanerusumik aqqutissiuussuussooq. Namminersornermut inatsit nutaaq Atassutip suliariniarlugu piareersimaffigivaa. Aqqaluaq naatsukullammik akisima. Ja, aalisarnermut inatsit suliarigatsigit teqeqqummi naalliullutik nikeriarnaveeqapput. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqikkatta teqeqqummi naalliullutik itigartitseqattaarput. Takornariaqarnikkut nunaqavissaliinissaanut suliaqaratta teqeqqummi naalliurujoor. Uagut aatsitassarsiorneq ineriartortissavarput. Allat nangiarnartut isigisimagaanni inissaqartissaqqaarparput. Uparuartornagit. Uagut suliarissavarput ineriartortillugu. Periarfissittariaqaratsigit. Peter Davidsen nappaavut aamma. Siullermik aallaqqaammut eqqaaneqarami uranisiornissaq. Uagut Kuannersuarni uranisiornissaq immikkoortortaqarfiit tunuliaqusernikuugaat naaggaarparput. Tassa ammaqqinneqartariaqanngilaq, Siumumi uagut taanna periarfissaq imaattunngilarput. Una aatsitassarsiornermi piginneqariaatsit assigiinngitsut. Taakkua isumaqarpunga misissortariaqarigut. Aamma ukua namminersortut eqqaaneqarput. Nunatsinni inuit 56.000-iinnannguuvugut. Taamaammat namminersornikkut imminut unammilleqatigiissinnaaneq aamma killeqarpoq. Inupparpassuugutta allaanerussagaluarpoq. Tassanilu isumaqarpunga pisortatigut aamma uagut nunatta pisuussutai paarinissai pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Soorlu nalunngilarput aatsitassaq misissorneqaraangami aatsitassap akoqassusaa aallaavigalugu piiaanerit aallartittarput. Taannaannarluunniit akileraarutitigut arlaatigut piginneqatigiinnikkut qulakkiissavarput, taamaalilluta kuulti una Ujarak tonsi pilerukku qanoruna kuultimik akoqartigisoq imaluunniit thoriumimik imaluunniit arlaannik. Taava tassa taannaasariaqaraluarpoq uagut aningaasarsiornitsinni iluaqutissarput. Ataasiarlugu pilerutsigu kingulissagut upalungaarfigisimanngikkutsigit toqqorsivigalugillu tassa annaassavarput. Taamaammat peqqissaarullugu suliassaavoq, uagut kalaallit iluanaarutigisariaqarpoq aatsitassagut. Tassanilu immaqa periarfissatuaavoq piginneqatigiinnikkut arlaatigut qulakkiissallugu aningaasanik isertitsinissarput. Aatsitassarsiorfissuit. Tassa aatsitassanut sinneqartoorut 75 million sinneqaraangata avinneqartarput Danmarkilu. Aatsitassanut inatsit ilissi naalakkersuisunngorussi allanngortinniarpasi naalakkersuisunngussagussi? Ja, tassa tamatta partiit isumaqatigiissutigigunarparput taanna. Allanngortikkusupparput, uagut naalagaaffinngorusuppugut, taamaammat Qallunaat Nunaat aamma pisussaaffeqarpoq ikiussalluta. Akimmisaartittariaqanngilaatigut aningaasarsiornitta qaffassarnissaanut. Isumaqarpunga taanna isumaqatiginninniutigineqaqqutsoorsinnaasoq. Nivi Olsen. Siullermik oqaatigerusuppara Demokraatininngaanniit ukua imaat White Mountainikkut ataatsimeeqatigisaratsigit arlaleriarluta. Tassanilu oqarlutik assorujorujussuaq akimmisaartinneqarlutik ilungersorsimallutik naalakkersuisooqatigiinniit. Taannalu uanga paasisinnaanngilara una oqariartuutit qeqqumut pillutik kikkut akimmisaartitsisimanersut, uanga taanna ilisarisinnaanngilara, kisianni aajuna eqqortoq. Misilittakkagut qiviartariaqarpagut. Nammineq pigisatsinni nuna Mineralsikkut, Nuna Oilikkut, qanoq ingerlanikuupput, sooruna ullumikkut piunngitsut. Ila. Aallaqqaataani taakku aamma qaqeqqinniarpagut. Ila. Uanga isumaqarpunga sapiinnerusariaqartugut. Nuna manna angisoorujorujussuaq pisuussuteqarpoq atorluanngisatsinnik. Aajunalu qiviagassarput. Alcoa qiviarutsigu Maniitsup eqqaani. Periarfissarujorujorujussuaq angisooq ersigineqarluni politikkikkut arlaannillu aningaasarsiorfigilerpaatigummi oqalulluni unitsinneqarnikuunera. Piumannginnatta sumunnarpat. Islandimi massakkut aningaasarsiutit annerpaatut inissisimavoq, aalisarnerunngilaq, turistiunngillat, alcoa aningaasarsiutit annerpaartarivaat. Oqaatigineqartarpoq nunatsinninngaanniit piumasaqaatit qaffasippallaartartut, taamaalillutik aatsitassarsiorusuttut unittarlutik. Piumasaqaatigut sakkortuallaarpat? Piumasaqaatigut pitsaapput inuit illersorumagatsigit. Pitsaanerpaaq tassami sakkortunerpaajupput nunarsuarmi. Kisianni illuanni aataaginnaq oqarputit aggertittariaqarpugut. Tassami imaattariaqartugut una soorlu Alcoakkutut ittoq allallu aatsitassarsiornermi ilinniarfigisariaqaratsigit. Ersigiinnarnagu allat aningaasarsiutigileraat nunarput. Islandimi takuarput taamaanngilaq, nunaata aningaasarsiutigivaa, pingaarnerpaatut. Kisianni unaana, kasuttortoqaraangat uagut allaffissornermik akimmisaartitsilertarpugut, kiisa ila piareersimaffigisariaqarpagut, piareersareertariaqarpugut, professionaliusariaqarpugut, kasuttortoqarpat sukkasuumik suliaralugu. Nivi Olsen, soorlu nunani allani torrallaasut taamaattartut. Ingerlaqqittariaqaratta, Henrik Fleischer. Tassa uagut oqaatigaarput aatsitassarsiorneq naalagaaffinngortinnata unitsinneqarluinnartariaqaraluarpoq. Aatsaat naalagaaffinngorutta tamakkiisumik uagutsinnut tussinnaanngorpata sunami naalagaaffinngussutigissagatsigit aatsitassarsiorneq tamaat nungoreersimappat. Aammalu pilussutigut uumassusillit allatigoreersimappatsigit. Taamaammat uagut sulissutiginiarparput ila naalagaaffinngornissaq nunasiaataaneq inummullu ilanngaat, ilanngaassiviit pinngitsaaliilluni soraarnerullusianik katersitaaneq akileraartarnerlu aaqqissuuteqqinneqarnissaa tamakkuninnga sulisussani aamma tamakku iluarsaanneqartariaqarput. Pinngitsaaliilluni soraarnerullisiaqartarneq taanna peerluinnartariaqarpoq, inummiittariaqarpoq, unalu aatsitassarsiornermut IA oqaatigisaa, aap, Royal Greenlandip nunap inuinut namminersortunngorsarniartigu, aammalu, EU-mut tunniuttakkagut aalisarnikkut tiguniartigit, namminerlu aalisarlugit taava taanna Royal Greenlandip aatsitassarsiorfimmut sangutillugu ernilussiorfinngorniarli, tassuuna isumaqatigaara, naalagaaffinngoqqaarluta kisianni. Pele Broberg, Naleraq. Tassa aperigajattarpungaluunniit una ilisarnarsivoraasiit toortaalaarneq aperiteqqinniarluni. Najunngilaq, kisianni politikkimiilaassagutta. Ullumikkut eqqartorneqartoq siusinnerusukkut aamma uagut tapersersornikuugaluarparput tassa qinigaaffiup siuliani imatut siunnersuut Inuit Ataqatigiinniit, siulittaasuusut massakkut taamani siunnersuutigimmagu, tapersersornikuuarput. Kisianni isumaliorsimagaluarpugut taamaasiorniaraanni taava aamma kalaallit salliutillugit nunaqavissuunngitsoq kalaallit. Taamaammat takusinnaasaq tassaavoq Royal Greenland qiviaraanni aqutsisinnaanngitsunik ikkussuigaanni sumut ingerlassava. NunaMinerals takoreernikuuarput 2015-imi aamma qanoq pisoq. NunaOil aamma atorunnaarsinneqarpoq ooritai tiguniarlugit. Aalinngooq ooriuteqaqisugut. Soormiuna tamakkununnga ingerlaannaq atunngikkigut. Taamani oqaatigaarput ingerlaannaq matuniarlugu oorinik aallerfigilermassuk ukorsiinnguinaa atugassaanut atorniartigit taamaasiorniarutta, kisianni piumasoqarsimanngilaq. Massakkut qineqqusaaleriaratta paasisinnaakutsoorpara eqqarsaat. Kisianni qiviarutsigu aamma naameernaarnikuusut nunatsinni pisortat pigisaaniunngitsoq. Nunatsinni kalaallit amerlanerussuteqartunik piginissaannut bankit qulakkeerniarlugit makkua pisinnaasut taanna aamma piumaneqanngilaq. Akerlianik nunatta avataanut aniatippagut utoqqalinersiutinut, akileraarutigisartagaat ilaasortat ullumikkut sulisartut taamatut, nunatta avataanut sulitillugit. Nunatta iluanut sulitikkumanngilaat. Ullumikkut ukiumut halv milliard sinnerlugu nunatsinni aniatippagut. Qassit milliardit massakkut uninngappat Danmarkimi, maani nunatsinni tamakkununnga atorsinnaavarput. Pele Broberg, aatsitassanut una inatsit. Tassa aamma oqaatigineqartarpoq sakkortuallaarmat, tassa piumasaqaateqangaarmat nunatsinni aatsitassarsiorniat qimaasartut. Allanngortinneqassava? Ja, qiviarukku kigumut, bloktilskud koruuninnguamilluunniit, apparneqarnikuunngilaq 75 millionit isertitatut ukiumut angunikuunnginnatsigilluunniit. Taamaammat, inatsisitaajunngilaq, kisianni nunatta orniginarsarneqarnikuunnginnera sooq, soorunami Danmark affaa pisussaatillugit uagut orniginartutut aamma isiginnginnatsigu tapersernissaa aatsitassarsiorneq. Taamaammat orsugiaq qiviaraanni qanoq nunarput imaarlugu nalilinnik putorsuaq takanna ilissi pissarsi taamaattoq iliortarnerat uagut akuersaanngilarput Naleqqamiit. Kisianni uteqattaarneqarpoq soorlu inatsisitigut makku aaqqinneqarsinnaasut. Naamik alloriaqqaartariaqarpugut Danmark kunngeqarfiani anigutta tassa kunngiitsunngiffik kunngiitsuuffittut inissilluta orniginarsarnissaa ujartorneqarniavippat, taava nunarsuarmioqatitsinnut neqeroortariaqarpugut taakku uagut suleqatigaluta nunaqavissut inerisaaffigisinnaagussigit uagut qiviarsinnaavarput ukua inatsisit. Kisianni suliassaqaqaagut avataaniit qammaanissamut siullermik. Peter Davidsen, nappaavutit. Tassa naalakkersuinikkut torrallatat aamma torrallanngisat annernartariaqanngillat oqaluuserinissaat. Taakkuupput uagut Inatsisartunut qineqqusaartugut, Inatsisartunut iserutta aaqqitassagut. Taamaammat uagut Siumuminngaanniit una taarusuppara. Aatsitassarsiorfinni nakkutilliineq. Qanoruna nakkutigitigigigut? Nammineerlunga uanga Qeqertarsuatsiaani rubinisiorfik malersugaatsialaarnikuuara. Aqqaluaq naalakkersuisuusoq taamanikkut. Ajoraluartumik pulaffigisinnaanngilagut, qanoq annertutigisumik aningaasanik sinneqartoorsimanerlulluunniit takusinnaanngilagut, Qeqertarsuatsiaanulluunniit aningaasaliinngillat. Ila tamakku piumasaqaatit assigiinngitsut, uagut nunatsinni nakkutilliinikkut annertusartariaqarpagut, nakkutilliinerlu aatsitassarsiornerup iluani pissappat, ilinniartitaanikkut aamma qaffassartariaqarpugut, oqaannarsinnaanngilagut aatsitassarsiorneq tassa uagut tiguutsuusuna tamaat aaqqissavarput, ilinniartitaanikkut qaffassartariaqarpagut. Peter Davidsen, Sisimiuniippoq aatsitassannut ilinniarfik. Ja. Ukiut kingulliit ilinniartut naammassisartut marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Tassa aatsitassarsiornermi ilinniarfik tassaaneruvoq qaartiterinerit assigiinngitsullu, kisianni aamma ingeniørit allallu aamma pisariaqartippagut, taamatullu immikkut ilisimasallit. Taamaammat ilinniarluarnissaq aatsitassarsiorfiup iluani avaqqussinnaanngilarput. Taannalu pisussaaffigivarput tamatta arlaatigut kivissallugu nakkutilliinikkut piiarneqartut qanoq annertutigisut qulakkiissagatsigu. Peter Davidsen, qujanaq. Aqqalu, nappaavutit aamma illit. Naa, tassami ila suliffeqarfiit sinneqartoorpata taava imaanngilaq nunarput pisoorujunngussaasoq. Suliffeqarfiit sinneqartooraluarlugit aamma akileraarutip aaqqissuullugit ilaatigoorlutik akileraanngivillutik inissiissinnaasarput. Uagut 2019-imi assersuutigalugu taagorneqartut ila assigiinngitsut soorlu pinngitsaaliilluni soraarnerussiani taanna katersugaassaasitaanerit aamma taagulerpagut, aamma qujanartumik maannakkut isumaqatigineqaleriartuaarami. Uanilu aamma taagorneqartuni ila naalakkersuisuusoq massakkut 400 millioner ajornaquteqanngitsumik PFA matoriarlugu nunatsinninngaanniit nunatta avataanut anninnikuuaat. Illuanillu qimarratiginninneqartutut tikkuartorluta. Ila aamma ataqatigiinngikkaluassigit tamakku oqaatsit. Uani maannakkut aamma ajoraluartumik oqaannarsinnaavunga pisut pinikuupput. Annernaraluallarpalluunniit eqqaamasariaqarparput pisut pereernikuummata. Qanorluunniit qiatigigaluarutta orsugiammik imaqaleqqikkunnanngilaq taanna putorsuaq. Taamaammat ullumikkumiittariaqarpugut qanorlu ilinniarfiginissaa isiginiartariaqarlugu. Aamma suna tamarmi dokumentariliarineqaqqaartariaqanngilaq aaqqiissutissamik ujaarlerniaraangat meeqqat eqqartorneqarmata dokumentariliarineqarlutik soorlulimi aatsaat tamarmi suna tamarmi pisussat aallartittut. Tamakkua pikkoriffiginerulaartigit aatsitassarsiornermut inatsit taava qanoq ittoq aaqqinniarparput. Qivialaartigimmi namminneq inatsiseqalereernikuusukkut Afrikamiittut nunat iluanaarutigivaat naameqqinnaaq, iluaqutigivaat inuttaasa naamerluinnaq. Tamakkua ilinniarfigilaarniartigit taava. Aamma oqaannarsinnaanngilagut pisortat aallartissasut. Nunatsinni aatsitassarsiorneq annertusissappat? Aningaasaliinikkut soorunami immaqa assigiinngitsut taakkua avataani aningaasaleerusussuseq isiginiakuttoorsinnaavarput nunatsinnut iluaqutissartalimmik naqissusikkami peqartillugu pinngortitamullu avatangiisinullu aamma killissarititaasut nammassinnaapput. Aataqqiit siuaqqat K. Heilmann qaalili nilliaatigilerpaa ilaasortaagallarnermini alkohol susoqarpa allaffissornikkut ipititaavoq imaaliinnarlugu. Taama pikkoritsigit allaannginatta aporfissarsiornermut pikkorissakkat. Qiviaratsigit, aatsitassanut pisortaqarfik qiviaratsigit, sulisukitsunnguuvoq. Sapissanngilaa suliassarpassuit. Tassami pisortaniittuartilluni suna tamarmi pisortaqarfik allisaannaraluarutsigu namminersortoq ingerlallualerunnanngilaq. Illuatungaaniuna pisortat millisarlugit namminersortoq allisagassaaq. Aqqaluaq illit aamma nappaanikuuvutit. Tassa nutaaliorsinnaaneq politikkikkut aamma eqqarsaatigalugu aporfissarsiornermut pikkorissakkatut sulisoqaleraangat aamma uagut nutartererusuppugut uagut Inuit Ataqatigiinni aamma aatsaat taama akuersissutinik piiaanissamut qinnuteqartunik amerlatigisunik maannakkut pivugut. Aningaasaleerusussuseq, aap, arfineq-sisamanngoqqajaagamik. Tassani soqutiginartigu unaavoq nunatta avataani aningaasaleerusussuseq qaffappoq. Sooq? Naalakkersuisut ikerinnakku ukiut tamaasa qinersisarallaratta kananiippoq aningaasaliiffigineqarusunnerput politikkikkut susoqarniarnerit naligamikkit. Taamaammat isumaqarpunga massakkut aamma ukiut, ukiorparujorujussuit matuma siorna qinigaaffik naallugu naalakkersuinermut ingerlatsisoqarpoq. Massakkut aatsaat taamaaleqqippugut. Taamaakkami isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq inuussutissarsiorneq siuarsarniaraanni. Aningaasarsiorneq atugarissaarneq. Minnerpaamik aamma politikerit naalakkersuinermi qinigaaffik ataasinnguaq naalaarsinnaasariaqarpaat. Taamaaliortarpugut uagut Inuit Ataqatigiinni tamatigut siuttuugaangatta. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq partiit tamatta suleqatigiiffigisariaqaripput. Siunnerfeqaqatigiinngikkitta aningaasaleerusuttoqarnavianngimmat. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni pingaartorujussuartut isigivarput. Pinnersaasiortut inatsisiliukatsit Piita Davidsen taanna eqqaasaa pinnersaasiassanut inatsit nutaaq suliarinikuuarput nunaqavissut tassani inatsisitigut kivillugu aammalu aningaasarsiorsinnaaneq atortusuut atorsinnaaneq annertusillugu taamaammat tassanngaanniit ukiut nutaat ingerlalernissaat pissanganartorujussuuvoq. Aningaasarsiorfissaq nutaaq Hinnarik, aamma tunngavissipparput. Nappaasaqattaarpusi takuvarsi, allattarparsi, Hinnarik puiunngilarsi. Hinnarik takanna. Saneqqakkununa iseqanngitsuaralutit. Aap, Hinnarik Fleischer takanna. Ima taanna ilinniartitaaneq eqqaaneqartoq, kanngusulaarpunga nunatta pissarititaanut ilinniarfiit, skiparskuliuppat, imarsiornermi ilinniarfiuppat, taanna Sisimiuniittut aatsitassarsiornermi nunatta pissarititaanut ilinniarfiit appasippallaaqimmata. Uffali avataani materiali atortut tikittut aallaavigalugu ilinniarfissuit kusanat aammalu taakkununnga avataani tikittussanut ilinniarfiit, ilinniarfeqalerniarta nunatta pissarititaanik assut aallaavilimmik. Massakkut ingerlasatiinnassannginnami. Tassami appasippallaarujussuarami. Qanoq ilinniarfii appasikkami? Ila. Taava nassuialaaruk massakkut qanoq appasikkami? Soorlu oqarputit pingasuinnannguit naammassisartut. Okay, taamatut. Sisimiuni. Una aamma massakkut aatsitassaatigut. Qujanaqaaq una alkua aallartissimanngimmat suli aningaasivipput imaqarpoq. Peersimassagaluarput. Uagullu tamaasa iluaqutiginngitsoorlugit. Taamaammat oqarpugut assigiinnarpaa Ivittuuni. Taamaammat ippassaani taanna eqqartorassiuk siulittaasutta oqaatigaa filmiliaq aallartereerniarsigik Dontas Titaniummi aammali ilminitsi. Tassa anialereerput. Aap, uagutsinnut. Hinnarik qujanaq. Taava una tikilerpara, aatsitassaatigut qaqutigoortut USA-p Europap pilernguppai. Taava taanna ernigussiortoqassappat soorunami aamma niuerfissagut sorliit Europa imaluunniit USA imaluunniit kikkut aamma suleqatigisariaqarpugut isumaqatiginiarlugillu. Mittarfik Kangerlussuaq, una mittarfissualerunnerat Kangerlussuaq atorunnaarmat inuutissarsiortorparparpassuit eqqugaapput. Taakkani takornarialerisut soormi atornianngilarput handelslufthavnitut aatsitassanut piumassutigut uumassusilinnut uummatsunullu. Ima kommunit ilai nakkarterujussuarlugit ilai kiveriarneqarput. Aatsitassaqarfik massakkut ataaseq ingerlavoq. Qanoq aallartisissagami allat? Tassa oqarpugut unitsikkallareersoq naalagaaffinngoriarta taava aatsitassarsiornermi minnerpaamik. Qaqugu naalagaaffinngussagatta? Tamakkiisumik nakkaalissammata uagutsinnut. Qaqugu naalagaaffinngussagatta? Tassa taanna qinersiartut aliagissavaat, uagut qineqqusaarutigaarput. Taava ukiorpassuit utaqqeqqaasuugut. Naamik, tassa qinersiartut aliagissavaat, uagut qineqqusaarutigaarput. Danmarkimi ilisimatut ilaa oqarpoq, aqaguluunniit Kalaallit Nunaat naalagaaffinngoriaannaavoq. Nammineq inumminniippoq. Henrik Fleischer, qujanaq. Nivi takuakkit, kisianni Piili aamma illit nappaavut ullumili. Ullumili suu. Tassa unnummut eqqartugarput imaannaanngitsorujuuvoq. Tassami nunatta avataani soqutiginninneq iluaralugu makkua eqqartuleraatsigit kisianni aamma ajoralugu. Taamaammat orniginarsarniarutta taava issiaviit kissalaartut pingaarnertut uniffiginagit qiviartariaqarparput qanoruna iluaqutiginiaripput nunatta avataani soqutigineqarnerput. Suli ullumikkumut suli taanna inissiiffigineqanngilaq politikkikkut. Tamatigut qivialissavarput nunatta avataani soqutigineqarutta, nunarput tununiniarpaat, nunarput tigulerpaat. Ila taama ikkatsigisumik politikerit eqqarsarsinnaanngillat nunanut allanut suleqateqarniarunik. Taava qiviartariaqarpoq imatut eqqarsarlutik qanoq uagut pissarsiaqarnerpaajusinnaavugut, nalunngilaq soqutigigaatigut. Paqumigisassaanngilaq taanna. Nunat arlallit taamaasiorput, Island taamaasiorpoq, Norge taamaasiorpoq. Taamaammat uagut suleqatissarsiornitsinni aamma nalilersugaatsiarnikuuarput Islandi, Norge, EU-jussanersoq kikkut suleqatigisinnaanerup aatsitassarsiornerup iluani. Tassani qivianngitsoorsinnaanngilarput Canada. Canadamiut aamma ilikkagaqarnikuupput Issittumi aatsitassarsiornermi. Kisianni taamaasiorniarutta avaqqunneqarsinnaanngivippoq. Ullumikkut Danmark affai pisussaatillugit orniginannginnami. Kisianni taanna isumaqanngilaq piareersassanngitsugut. Isumaqarpoq ulloq taanna aatsitassarsiornialerutta annissorniarneqarnissaa sioqqullugu qulakkeertariaqarparput Danmarkip affai pisassanngikkai. Aap, Pele Broberg, qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit. Tassa uanga oqaatigerusuppara ersarissumik aamma naalagaaffinngorusuppugut, kisianni aamma Naleqqakkunninngaanniit aperineqallattaammata qanoq oqaatigisaqattaaginnaavikkamikku naalagaaffimmi Danmarkiminngaanniit ukiorpassuit ukiut 15 bloktilskuddi tigusarumaaripput. Uagut isumaqataanngilagut, uagut susiaalerluta namminiilivinnianngilagut. Namminiilivinnerunngilaq allaninngaanniit oorinik naatsorsuuteqarluni. Taakku aajuna aqqutissaq eqqortoq. Takornarialerineq, aalisakkerineq, aatsitassarsiorneq, ilinniarfeqanngilagulluunniit aalisakkerinermut qaffasissumik. Taakku tassa sinaakkutit pitsaasut suliarisariaqarpagut allanik naatsorsuuteqarniarnata. Namminiilivittuusaarneruvoq allanik naatsorsuuteqarluni aningaasanik, assigiinnarpaa angajoqqaatsinninngaanniit nuukkutta oqarlutalu inuunerma sinnera illit aningaasanik tuniorassuarmik. Uagut taanna aqqut atorusunngilarput, Demokraatini aqqut atorusutarput aajuna pisuussutigut inuillu piumasut ilinniarfinni pitsaasunik tunillugit tassanngaanniit nammineersinnaanerput aqqutissiuukkusukkatsigu. Aap, tassa una Pelemut toqqaannaq ingerlaqqiinnarpunga. Ja, tassa avaqqunneqarsinnaanngilarmi aamma erseqqissaassutigalugu tassa siunnersuutigut tassa FN-imi malittarisassat malillugu taamaapput. Taavalu inerteqqutaanngilaq ilumut aporfissalersuinianngikkaanni oqassalluni tapiissuteqarnitsinni inerisaaniarta tamakkiisumik pigissavagut. Allat pissanngilai affai. Nunatta avataani annissuissanngilagut utaqqiisaa. Imaanngilaq taakku isumalluutigineqassasut. Kisianni taanna aporfigineqarniarpat taava qiviarniartigu qanoq inerisaasinnaanersugut naalagaaffittut. Taanna aporfittut uterfigiuaannarsinnaanngilarput piareersimasoqanngimmat taava utaqqigallarta. Namminiilivinnissamut piumasaqaatit tassaniinngillat. Aappi naamiuvoq. Naameeraanni taava imaanngilaq naassaanngitsumik pigineqassasoq. Angeraanni imaanngilaq ullormiit ullormut suna tamaat ajortissasoq. Aap. Inatsisartuni ingerlateqqaartussaavoq taanna isumaqatiginninniarnerup inernera. Aatsitassanut samminnernarput tamaanga killeqarpoq. Sammisamullu allamut saassaagut. Aatsitassat sammereeratsigit maanna takornariaqarneq sammissavarput, kisitsisilli takoqqaalaariartigit. Takornariartaassuit ima ittut aasaanerani nunatta sineriaani takussaasaqaat. 2023-mi ima ittunut ilaallutik takornariat inuit katillugit 76.477-iusimapput. Timmisartukkullu takornariat 55.290 tikissimallutik. Tassa 2023-mi takornariat nunatsinnut tikittut katillugit 131.767-iupput. Takornariat amerlassusii uani takussutissami takusinnaavarput. Coronap ajutoortitsinerata nalaani tupinnanngitsumik angalasoqanngingajappoq. Uanili kisitsisit takutippaat takornariat 46 procentimik amerlisimasut. Nuup mittarfittaarsua novembarip naanerani ammarpoq. Taamaammat nutaatut nunatsinnut siornatigut tikittarsimanngitsoq United Airlines Nuummut sapaatip akunneranut marloriarluni aasaanerani tikittalissaaq. Pilersaarutillu malillugit 30-riarluni USA-mit tikissalluni. SAS aammattaaq aasaanerani sapaatip akunneranut pingasoriarluni tikittalissaaq. Taamaammat takorloorneqarsinnaassaaq timmisartoqarfiit Ilulissani Qaqortumilu ammarpata takornariat suli amerlanerusut siunissami tikittalernissaat. Tassa takoreerparput takornariat qanoq nunatsinnut tikittartut amerlatiginersut. Oqaatigivarput aamma ilanngutassiami Ilulissani mittarfissuaq ammartissaavoq Qaqortumi, Nuummilu aamma ammalernerani SAS tikittalertissaavoq, Amerikamiillu aamma aasamut tikitseqartalertissaavoq. Apeqqutigerusuppara: Nunatut qanoq piareersimatigivugut takornariat taama amerlatigisut tikittalernissaat? Aqqalu, Aqqalu, Aqqalu. Kisiannimi ilaa isigissagaanni una takornariaqarneq maannakkumut ima inerisarnikuunngitsigaarput, målgruppinilluunniit taamannak imannak taagaanni sorliit uku takornariat qanoq ittut tikisittarniarlugit eqqarsaatigigipput. Ukua nammattagaliinnarlutik tikittartut orniginanngeqaat taamannak arlalissuanngorlutik nunatsinni tikittalernissaat. Aamma Islandi perussagipput neriutiginngeqaarpunga tassami. Tassami aqussinnaanngisaminnik takornariaqarneq sakkortoorujussuarmik qaffariartortoorutigingaaramikku nunaminni akitsuerujussuarnikuupput. Sorpassuit akitsortiternikuugaluarpaat misilillugu unikaallatseriaraluarniarlugit, kisianni ilaattaaq pilerinarnerulerpoq taamaaliulermata. Suna tamaat ungaloorlugu pivaat allatut ajornartumik taavalu sumiiffiit ilaanni umiarsuit takornariartaatit tikittarnissaat taasissutigineqarluni sumiiffiit ilaanni kissaatigineqarani. Uagut tamakkua ilikkagaqartariaqarpagut pivallaannginnerini. Taamaattumik Atassummi qulanngijulluta oqarnikuuvugut umiarsuarnut tikittartunut takornariartaatsinut ilaasumut akitsuummik ikkussiniarta. Peqqutigalugu aningaasaq avataaniit pilersitassaraarput. Ajornaqaaq kaasarfigut taakku aallertarfinnaaguneri, naammaqaaq ukiuni taamannani kisimi aallerfissatut isigineqarnikuupput. Uanili suli assigiinngitsut, ila Savalimmiut qivialaartigu, assigiinngitsut tallimaapput minnerpaamik umiarsuarnut takornariartaatsinut akitsuutiat tungaanut. Aammalu nunamut tulannerminni sarfalersortussaatitaanerat motoritik qamillugit, pinngortitaq avatangiisinut illersuinissaa aamma eqqarsaatigalugu tassani piuvoq. Taakkua pillugit aamma nunatsinninngaanniit sarfalersorneqarunik, pisigunik sarfanik, tamakkuninnga suna tamarmi iluaqutigineqarsinnaasut atorluaaniarusariaqaratta ajornaqaaq ajuusaarpallaaqaagut takornariassanut tikittartunut, ooritunuku isigisassagut, imanna igalaamininnguatut piunnaarlugit, aningaasatut isigilerniartigit, taannaana siunertarisussaagit. Naalakkersuisunngoqataasagissi, akitsuutit qaffassavisigut? Nammineq inuussutissarsiornermut naalakkersuisuunikuuvugut, takornariaqarnermut periusissamik sanatitsinikuugaluarpunga, taannali ajoraluartumik annerusumik atorneqarnikuunngilaq, una pinerullugu nunatsinni nunaqqatitta namminersortut qanoq iluanaarnerusinnaaneranik aallaaveqartumik, taavalu visitor centerit ataavartumik nunatsinni ingerlalernissaannut tunngasumik maannakkut sipaarniarfigineqarlutik inissinneqarnikkut, taavalu akitsuutitsigut qanoq pitsaanerusumik minnerunngitsumillu filmilioriartarfittut tikikkuminassuseq eqqarsaatigalugu taakku aningaasarpassuarnik nunatsinni tunniussaqartarmata. Tassa imaappoq, tamakkua akileraarutaqartalissapput takornariat. Tassami ilaatigut allaat siunnersuutiginikuugaluarparput uunga tassami takornariaqarfiit nunatta avataaniit pigineqartut immikkut ittumik akileraaruserneqarnissaat itigartippaat. Siunnersuuteqaqqissavisi? Ilaanarujussuaq. Aap. Peter Davidsen, piareersimavugut? Tamatigut piareersimanngilagut. Taama oqartariaqarpunga. Tassani aamma kommunit suleqatigineqartariaqarput. Nunamik atuisussaapput takornariat tikittut. Taassumalu aamma nakkutigineqarnissaa qulakkeertariaqarparput. Kisianni aana oqaatigerusutara inatsisip nutaap qulakkeerpaa nunaqavissut annerpaamik 66 procent tikillugu piginnittuussasut. Tassanilu aningaasat nunatta iluaniiginnarnissaa qulakkeerneqarpoq taamaalilluni. Ima paasillugu avataaninngaanniit aningaasaliisut killilersimanngitsuugutsigit takornariaqarneq aqussinnaanngisatsinnik ineriartussagaluarpoq. Taamatut killiliinitsigut maannakkut periarfissippagut nunaqavissut nammineq piareersimanertik aallaavigalugu ineriartortitsinissaanut. Taannalu isumaqarpunga inatsit nutaaq pitsassuusoq nunaqavissut illersorniarlugit aningaasallu nunatta iluani kaaviinnarnissaat. Avatangiisinut illersuinissamut tunngatillugu Aqqalu isumaqatigilluinnarpara. Aamma tassani piareersimasariaqarpugut, umiarsuit tikittartut arlaatigut ajutuussagaluarpata umalungaarsimanikkut qanoq piareersimatigivugut, ilaalu ilanngullugit aamma soorunami timmisartoqarfinni. Tamakku suli suliassarivagut. Taava naatsunnguamik aamma oqaatigilaassavara. Uagut partiit angerpaat tulliatut kisiartaagunarpugut naalakkersuisooqatigiinnikkut qimaanikuunngitsut. Tassuuna eqqarsaatigalugu taama oqarpit? Arleriarluta uagut Siumut naalakkersuisuutitaqartarnikuuvugut allanik suleqateqarluta. Isumatillu uniorlugit tunuartarnikuupput. Aap, uunga takornariaqarnermut uteriaratta. Tassa. Una, kiisilaarsinnaavunga. Aap, yes. Aap, una takornariat tikikkaangata, akileraarutaat qaffannissaa ilissi sulissutigissavisi? Uagut ajorinngilarput qaffassappat. Tassani soorunami takornarialerissut suleqatigineqassapput, akit taanna qaffassappat ajorinngilluinnarparput. Assersuuteqalaassaanga uagut maannakkut kommunitsinni takornariat amerliartulernerani akileraarutinnguaq taanna iluaqutigivarput. Annerpaarpaartaa takornariassanik tikissinnissatsinnut piareersarnermut atorneqarpoq. Taamaammat taanna uanga assortunngilara annertusineqassappat ajorinngilara. Iluaqutaassapput nunatsinnut. Tassa taanna siunertaassaaq. Peter Davidsen, qujanaq. Pele Broberg, Naleraq. Ja, uanga politikkimiilaassaanga. Ullumikkut eqqartugarput imaannaanngitsorujuuvoq oqaaserluni kalaaleq taasinnaanngilaa Siumumiit. Nunaravissut uteqattaaginnavippaat. Oqaqattaarnikuuvugut una Inatsisartuni oqallisigigatsigu. Massakkut Folketingimi meeqqanik arsaarinnittarnermut tunngatillugu aamma oqaaseq kalaaleq Pele Broberg, takornariaqarneq sammivarput, apeqqutigilaasiiga, piareersimavugut nunatut taamatut amerlatigisat tikittarnissaannut. Naammassitilaannga. Nunaqavissunut massakkut naammagittaalliutitut taaneqartoq tassaavoq kalaallit illersornerinngimmata. Kalaallit avannaaniittut oqarput uagut qulagiinnarluta nunasisut ingerlatsipput. Taamaammat una taanna eqqartoripput. Aa, Pele, apeqqutiga akilaaruk. Piareersimavugut Kalaallit Nunaannut tikittalernissaat takornariat amerlasoorujussuit. Akiniarsarigaluarpakkit suli. Ja, akilaaginnaruk massakkut. Akiniarsarivara. Ja. Taamaammat inatsisitai piareernikuunngitsut, kalaallinut salliutillugit inissinneqarnikuunngitsut, killiffigivarput ullumikkut aporaaffinngortoq. Taamaammat aap piareersimanngivirpugut mittarfissuillu pilersaarutigilerneqarmata oqariartuutigineqartut malinnaaffiginagit maanga killiffeqarpugut. Taamaammat aamma Folketingimi allaat Inuit Ataqatigiit ilaasortaatigaat nassuerutigigaat ullumikkut KNR-ikkut kinaassuseq inissinneqartariaqartoq. Taamaammat una ullumikkut piareersimanngitsugut ajoraluartumik. Tassa politikki imarisassaa. Siumut taaneqarpoq, aap. Ja. Oqartoqarpoq uagunngooq kalaaliunerput taasinnaanngilarpulluunniit. Naatsunnguamik akissavara. Pisariaqanngilarluunniit uanga kalaaliunera uppernarsarniassassaagut Piilimut. Kalaaliuvunga. Kalaalioqqissaarpunga, aamma piumalluinnerummat nunatta pissarititaanut pilersorsinnaavara Piili. Aap, akivutit. Henrik Fleischer. Qujanaq. Uagut partiit nutaatut tassa takornariaqarnermut inatsit una nutaaq atuutilerneragaat nalilersoqqissaarlugu aaqqissuuteqqissaarput. Nunatsinnut inuinullu naleqquttumik suliarineqaqqissaarnissaa. Ukua umiarsuit aammalu silaannakkut takornariat angallannerat imaatigullu. Soorlu eqqaagiga takornariaqarfiit annersaata tullia ipisinneqarpoq Kangerlussuaq. Aammalu nuannaarutigineqarluni maani mittarfissuaqalermat. Uummata allap peeriarlugu. Taamatut eqititsinersuaq ipisitsiartorpoq inuutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkut nunap inuinut, allaniittunut. Taamaammat umiarsuit tikittartut, taavalu allat qimusseriat, Tunumi eqqissisimatitaminik eqqissivilliortitsilersut, takornarialerilersut, kikkunuku akuerisai, nunaqavissuunngitsut. Tammajuttussanik piniartitsisarneq, aalisartitsisarneq, imaatigut angallassilluni takornarialerineq ilarpassuilu. Nunap inui aallaavigineqartariaqarput, imaanngitsoq takornariat amerlasoorpassuit tikilerput, suliarisinnaavisigit, suliarisinnaasagut aallaavigalugit takornariaqarneq inississorniarli, kisianni nunap inui aallaavigalugit. Mittarfiit Qaqortoq, Ilulissat ammalerpoq, Nuuk ammareerpoq. Oqaatigisara USA-miit aasaru aamma 30-riaq tikitseqassooq, 60 aasamut aamma pingaseriaq tikittalersoq. Tassa takornariat amerlerujussualerput. Takornarissannut taanna silaannakkut angallassineq attuumasorujussuuvoq, marlunnik international lufthavneqartoqarnikuuvugut, tassalu Narsarsuaq Kangerlussuarlu, regularitet pissutaallutik. Taava massakkut Kangerlussuaq arsaarneqarpoq. Avannaamiut ukioq kaavillaannaraangat uteqataasarput Danmarkimut 14 tiimit silaannakkoortitaallutik. Taava Kangerlussuarmut missimasuuguni apuussortussaagaluit apuussornaveerput. Aap. Tamakku aamma eqqarsaatigineqartariaqarput Kangerlussuup ammaqqissinnaanera allanik tapertalerlugu. Taanna imaat Henrik Fleischer, qujanaq. Nivi Olsen, ja, takornariaqarnermut inatsit. Taanna illersortussaavaa kalaallit. Kalaallit najugaqavissut tassa taakkuupput pisinnaatillutik sapinngisamik tamaat illersugassagut. Kisianni massakkut soorlu avannaani misilittakkat siuarsimasorujorujussuupput Ilulissani aggerfinninngaanniit takornarialerisut. Kisianni ullumikkut oqallinneq uunga sammisorujorujussuuvoq, allanut, allat avataaninngaanniit aningaasalersuiniartut illersorneqarnerunerartut uatsinninngaanniit, taamaanngilaq aajuna eqqortoq. Uagut nunaqavissut illersorusutsigaavut imak, kiffartuussinermut isumaqatigiissummik aningaasarsiortut unammillissanngillat turistilerisunut. Inerteqqutaasariaqarpoq taanna. Qanoq aamma landskarsimi aningaasanik pisut unammillissappat nammineertunut inunnut. Taanna kulturi, immaqa kulturerineqalersimasoq allanngortittariaqarparput, isiginnittaaserput ilaa kaasarfitsik immerlugit skatteerutitsinnik unammillertoqarsinnaanngilaq namminersortunut. Allanngortittariaqarpoq, Ilulissarmiut piareeqqapput. Taannalu uagut ilungersuutigigaluarparput turistinut inatsimmi suligatta, assigiimmik piffikka ilaa ernisussiortussanik amigaateqarami soorlu Kujataani, aammalu ilaatigut soorlu piffinni allani, atorfissaqartitsipput allatut. Ilulissani uunga killereersimagami atorfissaqartitsinngillat, taamaammat Demokraatini oqarpugut Ilulissani piareeqqaqqissaarput. Taamaattumik allatut, immikkut ittumik periarfissamik tunisariaqarpagut, assigiissuarmi nunarput tamaat ilaa assigiimmik inatsisilersorsinnaanngilarput, ilai piareeqqanngitsut, ilai piareeqqasut. Taamaammalluuna immikkut periarfissamik tuniserusukkaluartugut tamaasa assigiimmik ajoqatigiissuugumik inissikkusunnginnatsigit. Piffiit ilai atorfissaqartitsimmata aallarnisarnissamut, tassanilu aamma aningaasaliissutit atorfissaqartinneqarlutik. Nivi Olsen, qujanaq. Aqqaluaq, IA. Ja, tassa Atassut Siumullu qujaffigerusuppakka inatsisilioratta nunaqavissunik aallaaveqarnissamik siunertaq nukittorsarlugu. Nalunngilarput suli aaqqitassaqartoq. Aamma isumaqataavunga pisortat suliffeqarfiit aningaasalersugai namminersortunut nunatsinneersunut aporfinnik pilersitsisarnera aamma suliassartaqartoq nalunngilarput. Uagut Ilulissat kisiat aallaaviginagu kisianni nunatta Kujataani periarfissarpassuaqarpoq nunatta qeqqani Tunumi. Ineriartortitsinerli tamakkiisumik sineriak tamaat isigalugu ineriartortinneqassapput kommuni pisariaqartipparput nukittunerusut. Taamaakkami aamma aningaasalersuinermi isumaqarpunga, inuussutissarsiornermut takornariaqarnermullu inerisaanissamut aningaasat kommunip avataani inissisimaneri, ingerlatseqatigiiffinni inissisimaneri, politikkikkut oqaloqatigiinnikut anigorniagassanut ilaasoq. Aamma suleqatigiittariaqarpugut. Aamma Partii Naleraq kaammattorusuppara partiit allat isumarinngisaannik oqalunnermik qineqqusaarneq unitsinniarli. Kalaaliussuserput oqaatigisinnaavarput. Avissaartuutitsiniarneq tamaanga kipiniarlugu. Ilissi nammineq isumarsik oqaluttuariniarsigik, uagut nammineq isumarput oqaluttuarissavarput. Kaammattuutaannaavoq. Neriuppunga inissiarnersumik aamma taanna tiguneqarsinnaassasoq, qineqqusaarneq naalerparput isumarinngisatsinnik oqaluttuunneqaqattaarluta. Isumaqarpunga taava aappaattut pingaarnerpaajusoq. Partiit ingeqatigiittariaqarpugut nuna tamaat ineriartortinnissaanut, takornariaqarnermut aningaasaliissutut qanoq aaqqissuunneqarnissaanut pilersaarisiorluta. Massakkut ukiuni qulinut tullerni naluarput sussanerluta. Immikkut tamatta siunertaqarpugut. Ataatsimoorneq taanna naalakkersuinikkut katersuutitsinermik pisariaqartitsiffiuvoq. Piili Toqqaannaq, illit pineqaravit, akisinnaavutit. Siullertut, aatsaannaq tigunerlunneqarmat ajuusaarutigaara inatsisiliorneq eqqartortarput. Tassani aallaaviugami danskisut innuttaassuseqarneq, taavalu maani akileraartarneq. Una issualaarusuppara ajorinngikkukku, KNR-ip nittartagaaniittoq. Kinaassusilerneq. IA-miit Aaja Chemnitz aamma Naleqqamiit Aki-Matilda Høegh-Damip kiap kalaaliunerata aalajangersarnissaa pingaaruteqarsoraat. Ullumikkut nittartakkamiittoq KNR-imiittoq. Folketingimi suliaq kingunerani. Taamaammat uagut tikkuartuinngilagut inatsisiliornerumut aqqusaarnerata oqaatigisaa uagut eqqartorigut. Tigunerlunneqartarnerat ataqqivarput, ajuusaarutigaarput kisianni massakkut qineqqusaarnermut taakkartoqqusaanngikkutsigit oqaatiginikuusagut taava qaqugu. Aap. Minutsilersukkamik oqallippugut. Una aamma apeqqutissannut pingaaruteqartutut apeqqutigerusuppara takornariat amerliartortillugit peqqinnissaqarfik. Kaam arlaatigut aamma tassa kaammattorluarneqassava. Ila takornariartaasuit tikikkaangata ilaasa, utoqqaat uku peqqinnissaqarfik amigaatigisarpaat. Tamanna qanoq periusiorneqassava, Aqqalu? Imi uanga nammineq illoqarfimminngaanneerpunga takornariaqarfiunerpaasumik nunatsinni ila. Misilittakkat taakkua takusareerpagut. Ilaatigoriarluni takornariartaatit umiarsuit sisamat illoqarfiup saavaniittarput. Tamarmik pujoorfiit putsertut inuussussuaq ersigunnaangajallugu. Taamani inissiisarnerit qiviaannariaraanni. Ilumut piviusorsiorpat siunissaq ungasinnerusoq isigalugu taamannak piinnaavinniartugut. Umiarsuinut takornariartaatinut politikkerput imannak pitsaanerusariaqartoq akissallu ajunngilaq tikinniarlik. Taakkunani Maannakkut aningaasarsiuteqarnerput appasereertigisoq peqqutigalugu pisortat suliffeqarfiutaasa tamangajaasa sullikkamikkit taakku. Imaluunniit kiffartuussinermut isumaqatigiissuteqartuusut tamangajaasa angallakkai. Illuatungaani Ilulissarmiut namminersortut utaqqerujoortut sissammi. Taamannak inissisimatinneqarpugut. Aamma takornariaqarnermut inatsisit suliarineqarmat allaat Ilulissani takornarialerisoq siunersiorneqarpoq ataatsimiititaliaminngaanniit. Tassa taama pingaartinneqartigipput tassani nunaqqatigut. Naak kinaassusermut naak sangutinniarsariga uffa innuttaassuseq eqqartorneqartoq. Kisianni qattunnaqaaq taanna qulequtaq uanga pulaffiginianngilaa. Ila qattunnaarutaasunalu pileripput ila. Peqqinnissaqarfik assersuutigiinnartigu. Peqqinnissaqarfik taanna naammassinnaasaalu uaniippoq. Inuiaqatigiittut atugarisagut pilliutigalugit takornariaqarneq inerisassanngilarput. Naammassinnaasatsinnik inerisassavarput sustainable tourism. Taannaasussaavoq aqqutiginiagassarput. Umiarsuit immaqa eqqarsaatigisinnaavagut 3000-inik ilaasullit piviusorsiorpa illoqarfiit 1000-ia taallugit inulimik talikkunik. Tamakkua takorloorsinnaavagut. Imaluunniit oqaloqatigiartorsinnaavarput ajortuunngilaq nunarsuaq tamakkerlugu nunarsuarmi, umiarsuarmi takornariartaateqarnermut kattuffissuaq oqaloqatigisinnaavarput ajornaquteqanngitsumik. Uagut nammineq nunatsinni qanoq ittumik takornariutimik periuseqarusunnerluta. Taamaalillutik aamma aggernissaminnik qularunnaassapput. Aqqalu Jeremiassen. Sunalu siunertaanersoq nalujunnaassalluni. Aa, qujanaq. Henrik Fleischer, Qulleq. Apeqqutigut qiterpiaa umiarsuit ilaasut nakorsiartarnerinik peqqinnissaqarfinnut kalluaasinnaasarnerat. Naatsorsuutigilluinnarpara umiarsuit aamma naalagaalu nakorsaqarput, nakorsaataateqarlutillu ila, ilaasutik. Aamma soorlu Kalaallaani aqummiut peqatigiiffiat ullueqqanut pisimaatsiarparput. Oqariartuutigaat aamma tamakkua ilaat takornarialerisaramik. Oqariartuutigaat lægeerklæringi nakorsavut peqqissusaannik pigissorneqartarneq unitsinneqarsimavoq nunatsinni. Aatsaat Danmarkiliaqqaarlutinngooq pisalerpaat. Taava maani nunatsinni kalaallit appalaartuanut, appalaartoqanngitsunut qallunaat appalaartuanut ilaasut nakorsiarsinnaappunngooq Savalimmiormiut qallunaallu. Sunaana. Tamakku misissortariaqarpagut naqqarpiarpiaa tikillugu. Siullermik tassa nakorsiartaraluarput. Taava peqqutaasut assigiinngitsut eqqartorneqarput. Nakorsannguup saniatigut isertitsissutigalugit saniatigoorusarsimavaat, taannagu immaqa unitsinneqarpoq. Taava taamaalillutik suliariumaannarsimavaat. Taannaluara taannarpiaanersoq tassa ujagassaavoq. Taava ilumoortuusinnaanngilaq aqummiortagut. Ja, ja, Henrik Fleischer, qujanaq, Aqqaluaq nappaavutit aamma illit. Takornariaqarneq ineriartortinneqassapput aamma pisariaqarpoq. Nunat immikkoortuinnaq peqqinnissaqarfiit, nunaqarfimmiippata, illoqarfinniippata ineriartortinnissaat. Aamma nalunngilarput massakkut qatserisartut atortulersuutiminnik aamma pisariaqartitsisorujussuupput annertunerusumik ajutoortoqassagaluarpat. Taamaammat takornariaqarneq inerisarniaraanni aamma peqqinnissaqarfimmut tunngassiteqarpoq aammalu qatserisartoqarnermut. Tassanilu aamma kommunit sillimaniarnikkut atortulersuutinik aningaasalersuinissaannut pisortat uagut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit ikiuunissarput. Pisortat suliffeqarfiit imaluunniit pisortanit tapiiffigineqartut suliffeqarfiit ingerlasut takornariaqarniinnagu sammigamikkit. Taamaammat Atassut isumaqatigivara aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit Atassut oqaloqatigerusupparput akitsuut pisariaqartipparput immaqa siunertanut aalajangersimasumik aningaasalersuutaasinnaasoq aammalu allanut periarfissaqarpat. Pisariaqartitsivippugut apeqqummi tassunga ataatsimoorluta aamma inuussutissarsiortut peqatigalugit aningaasanik matussutaasinnaasunut ujaasinissamut. Napparsimaveqarfik arlaatigut ujartuiffigineqassava? Tassami peqqinnissaqarfiit iluani suna tamarmi Nuummi qitiusumi annertunerpaamik inissisimanera ajunngilaq. Kisianni aamma sineriammi pisariaqartitsivugut taamaattunik. Nunaqarfinni takornariartitsisarpugut ilaanni umiarsuarujussuaq avataata tungaani uuliaarluarnermut atortulersuutinilluunniit sillimaniarneq. Yes, Aqqaluaq B. Egede, qujanaq, Pele Broberg, Naleraq. Ja. Tassa ippassaq aamma eqqartukkatsinnut atalaarpoq uagut siunnersuutigisarput. Tassa nalimmassartariaqaratsigu sineriammi nakorsaqarneq. Uagutsinnut aallaavigaluta takornariaqarneq ingerlassinnaagutsigu artunngisatsinnik. Taava aamma takusinnaassavarput ineriartorneq sineriak tamakkerlugu. Isumaqarpoq aamma toqqaannaq taallugu. Naleqqamiit uagut qaqugumulluunniit tapersernavianngilarput akigisalerluni nakorsiartarnissaq. Kisianni inerisarusupparput nakorsaqarneq nunaqarfiit illoqarfiit tamaasa qiviaraanni aamma kigutitut nakorsaanut. Taamaasiorutta aamma takornarissat sullilluarnerusinnaassavagut, kaaviiaartitagullu qulakkeernerusariaqarpagut nunatta avataaneersut nunatsinnut tunnissaat. Taamaammat una aamma paqumiginagu uagut taanikuugipput nunatta avataaniit tikisitsinissaq nakorsanik kalaallisut piumasaqarfigalugit, kisianni aamma soorlu nuannersunngulaarlugu taagipput kutalaaraluarpataluunniit ajorinngikkaluarlugu, kisianni takornarissat aamma taakku oqaluussinnaassavaat. Kisianni sullitassaat tassa kalaallit tassa nunatsinniittut. Kisianni saniatigooralugu kiffartuussinnaasagut takutinniarlugu nunatsinnut nunarsuarmioqatitsinnut ammasoq, tassa nakorsat aamma taakkuninnga aamma sullissisinnaanissaat ujartorparput. Nivi Olsen, Demokraatit. Tassa takornariaqarneq mianerisorujussuusariaqarparput peqqutigerpiarlugu. Misilittakkat nunani allani imaammata ajortoqassagaluarpat takornariarlu taanna pitsaasumik sullinneqarnani kinguniperlutsitserujussuarsinnaavoq. Taamaammat piareersimasariaqarpugut. Demokraatininngaanniit WHO siunnersuutiginikuuarput suleqatigineratigut periarfissaammat piffinni takornariarpassuaqarfitsinni nakorsanik peqqissaasunillu ikiorsiisinnaaneq tikittoqarsinnaanera piffinni taamaattut. Isumaqarpunga periarfissaq taamaattut tappiffiginerusariaqarigut. Takornariaqarnermut tunngatillugu aajuna equngasoq aningaasarsiullaqqissuserput ikittariaqarparput peqqutigalugu. Ilulissani soorlu assersuutigalugu amerlasoorpassuit nalunngilaat sermermiut. Uunartoq Kujataani tasermiut ila takusassat, uagut nunanut allanut tikeraaraangatta takusassanut taamaattunut takunikuunngilanga uanga taama kusanartigisuni. Kisianni kusanarpianngikkaluartunulluunniit akileerujussuarluta isertarpugut. Kisianni nunatsinni akeqanngivissortumik tamaasa tunniuttarpagut. Taakkulu aningaasarsiorfigisinnaagutsigut peqqinnissaqarfimmut aamma aningaasat tuttussat amerlaninngortussaapput. Taamaammat suna tamarmi ataqatigiinnera politikkikkut eqqumaffigisariaqarparput. Aningaasarsiorluarnerusariaqarpugut, qarasarissaarnerusariaqarpugut, aningaasanik aamma isiginerput pikkoriffiginerusariaqarparput. Siumut. Ja. Peter Davidsen. Ja, tassuuna isumaqatigilluinnarpagut Demokraatit. Aningaasarsiornermut pikkorinnerusariaqarpugut, isigut aamma tassaniittariaqarput. Una napparsimmaveqarnermut tunngatillugu uanga isumaqarpunga pisariaqartorujussuaq napparsimmaveqarneq maannakkut artukkerneqareerpoq. Soorunami avataaninngaanniit tikittartut aamma taakkua ajattuinnarsinnaanngilagut, taamaammat arlaatigut aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqavippoq. Taava qatserisartunut tunngatillugu, qatserisartut nunap qaavaniipput. Akisussaaffik qatserisartut nunap qaavaniippoq. Imartatsinni akisussaaffik politiit akisussaaffigaat. Aatsaat politiit ikioqquppata qatserisartunut taava qatserisartuut imartatsinnut avalassinnaapput. Taavalu maannakkut maani Nuummi illoqarfinnilu allani qassinik umiartiaqarpugut qatserisinnaasunik. Ila tamakku aamma sillimaffigisariaqarpagut. Taava aamma Aqqalu una eqqaasaa avatangiisinut tunngatillugu. Ilumut akitsuusersuisariaqarpugut arlaatigut. Annertoorujussuaq silaannaq mikuttoq anisinneqartarpoq. Taassumalu saniatigut aamma kuutsitat annertoorujussuusarlutik. Taamaattumik taakkununnga akitsuisiinissaq uagut peqataaffigissavarput isumaqatiginninniarlugit partiit allat. Taava kalaaliussusermut tunngatillugu. Isumaqarpunga erseqqissumik oqartariaqartoq suna oqaluuseriniarnerlugu. Uanga ajuallanngilanga. Kalaaliussusera ajuallassutiginngisaannarpara. Aap. Apeqqut kingulleq sukkasuumik akisassaq. Tassa takornariat aamma amerliartortillugit pinngortitaq aamma tummaatarineqarpoq. Pinngortitaq qanoq paarisinnaavarput? Sukkaaneq apeqqutigivara. Pinngortitarput qanoq eriagisinnaavarput suli takornariat taama amerlatigisut? Peter Davidsenimit aallarteriaratta. Tassani killilersuisariaqarpugut, immikkoortut sumiuku takornariat ingerlanniarigut, sumiuku piniarfiit eriagissagigut, uagut kommunimi taamaaliorpugut. Isumaqarpunga aamma nuna tamakkerlugu taamaaliortariaqartugut, illersortariaqaratsigu aamma aalisarnikkut piniarnikkullu inuussutissarsiutigut, qalliinnarlugit takornarissanik ipitissannginnatsigit. Taamaammat pilersaarusiortariaqarpugut. Nunami assersuutigalugu immaqa nunaq soorlu sermimmiuni qisilersuornikuuaat tamakkua. Suu, soorlu taamatut. Aamma imaani angallannermi aamma killeqartariaqarpoq. Pele Broberg. Ja, avaqqunneqarsinnaanngilaq sumiiffimmi najugillit taanna aalajangissagaat. Imatut paasillugu uanga qitiusumik aalajangernavianngilara qanoq Qeqertarsuarmi aaqqiissanersoq, Kujataani aaqqiissanersoq, ila Avanersuarmi qanoq aaqqiissanersoq, taamaammat pingaartorujuuvoq sumiiffimmiit sumiiffimmut suna takorloorneraat oqangajappunga pilliutigisinnaanerlugu, tassami takornarissat tummaatariniarunikku nuna sivisooriummik taanna tummaatarisaq taamatut isikkoqassaaq, tassa pilliutissaq qanorlu isertitaqassappat. Kisianni sumiiffimmi najugallit taanna uagut isitsinnit aalajangigassarivaat qanoq pitsaanerpaamik aqukkusunnerlugu. Tassa pitsaaneruvoq imaat qitiusumik aqutsinerujussuaq peerlugu kommuninut, taava tassani susassaqartut atuisut piniartut sinnigisaat, aalisartut sinnigisaat taavalu takornarialerisut peqatigalugit uagut nammineq misilittagaqarpugut taakkua kattukkiartuaarnerat. Una unilaassavara aavariarfitsinni taava takornariaq inuk tuttumik takuniaraluarluta takuarput. Taava oqarpugut allamukaqisaq samunga takornariaqarfiunngitsumut, tassuuna majuaratta inuilaarsuarmut aamma tassa naapipparput takornariaq. Tassa imaat killilersuineq, sinaakkusersuineq, aammalu ataqqeqatigiinnermi inississuineq, susassaqartut tamaasa aamma UNESCO akuleruppoq piniartunut innarliilluni. Taakkua tamarmik inissinniagassaapput sinaakkusersuinikkut, soorlu Sisimiuni Kangerlussuarmut pisuttoqartarpugut timullu. Aqqut ataasiuvoq ila inussilersugaalluni. Qujanaq. Aqqaluaq B. Naatsukullammik taanna akisinnaagissi. Aap, Ilulissani takuarput pisariaqavissoq takornariaqartitsiniaraanni aamma nunap innarlitsaaliornissaanut iliuusissanik aamma aningaasaliisariaqarluni. Aamma isumaqatigeqqissaanngilara kommunit nunallu inuisa sumiiffimmi tassani akisussaaffik kisimi ingerlassinnaanngilaat, takoreerparput sumiiffinni arlalinni pingaartumik kommunit killeqarfiisa avataani inissisimasunik. Inuiaqatigiit aningaasaliisariaqarnerat annertoorujussuuvoq, taamaammat qitiusumik aamma ilaasariaqarpugut nunarput tamarminut pineqartoq, ilaatigut aamma Tunumi avannaarsuani aamma takornariaqarnerit ingerlanneqarnikuullutik. Taamaakkami ataqatigiissaarinissaat partiit tamatsinniit, Inuit Ataqatigiit tamakkiisumik peqataaffigissavaat. Pia. Navi Olsen. Ja. Tassa uagut misilittagaqarfigisorujussuarput avannaani, turisterpassuit tikikkaangamik ataatsimut paatsiveerusimaartarput. Taamaammat kalaallit aamma ilinniartut aasamik tikittut nunaqavissut atortariaqarpagut pisuttuaatsitsinermi aningaasarsiutigalugit. Kisianni aamma ukua pisuttuartarfiit. Pisuttuartarfiit taakku qisuit sananeqarsimanngikkaluarpata aseroreersimassagaluarpoq Sermermiunut tungaanut nuna. Taamaattumik una eqqarsartaasi kisianni soorlu pisortaninngaanniit isumallu naamik pisortat sanaannaavittariaqanngillat peqqutigalugu pisuttuarfik taanna akeqartittariaqarparput turistinut. Taamaalilluta turistit nammineerlutik aningaasat taakku kaaviiaartitsineq aserfallatsaaliinerlu allisikkiartuaarsinnaavarput. Ila pisortanut qiviartuaannarsinnaanngilagut sinaakkutit eqqarsaatigalugit nammineq turistit akilissuaat. 2017-imili kommunalbestyrelsimi ilaasortaaleqqaarama siunnersuutigaara Sermermiut isernera akeqalertariaqartoq takornarianut. Qiviaannartigummi Sermermiunut ingerlaaraanni illukkut tungaa qanoq tummaarineqarnikuutigippat naak aqquteqaraluartoq. Pikkorinnerusariaqarpugut aqqutissiornissaannut taakkua. Kisianni tassani kommuni taanna aalajangersartariaqarpaa sumiiffimmi takornariaqarnermut siunnersuisoqatigiit peqatigalugit. Uagut qitiusuminngaanniit aaqqissuiniarsarigaluarluta Kermi A/S kinguninnguaq naammagittaalliulissapput. Torrallaasoqanngisaannarpoq qitiusumiit aaqqissuussaq. Qujanaqaarlu eqiterussimanik aamma isumaqatigilerulerusuttuinnarmassuk taamani ajortut taanna. Uani maannakkut killiffiit koncessioninullu agguaassisarnerit taamani qitiusumut inissisimatinneqarnerit kommuni innersuussiinnarsinnaallutik iluatsinnikuunngillat, takusinnaavunga Qeqqata Kommuniani assortuussutaasut allaat takuneqartarpoq. Sermermiuni takoreerparput nakkaatitsivimmi pitoqqioqaani umiarsuit tikimmata anginerit takornariartaatit tullaaralugu ingerlaannaavik nuna taanna nunguppaa allaat qorsorpaluttortaarullugu. 1 kroneratilluunniit. Taamaammat ajuusaarpallaarujussuarpugut. Toqqaannaq pineqarassi. Aappi. Taannaana assersuutigiga Tunup avannaarsuani nunap innarlinnginnissaa Narsami nuugaarsumik pereriartortup pererineq akilersugassarinngilaat. Taamaammat nunatut aamma iliuusissaqarpugut. Taanna aamma qujanaq. Ukua paasilaarsinnaasariaqarpoq. Takornariaqarneq tusaasinnaavara tamassi isumaqarfigingaatsiarissi. Taannalu sammisaq maannakkut naavarput. Sammisamut allamut maanna saasaagut. Tassa USA-p præsidentia unnuaq oqaaseqarpoq. Nunarput aammaarluni eqqaavaa. Ilaatigut ima oqarpoq: Ilimagaara nunaq pissagipput, tamannalu arlaatigut pissaaq. Tassa nunaq pissavarput. Unnuaq oqaatigisaa Donald Trumpip præsident. Nunarput ukiualuit qaangiuppata USA-mut atalersimassava? Apeqqut taanna apeqqutigivara. Oqaasia eqqarsaatigalugu. Tassa nunarput pinissaanut oqaatigereerpaa. Nivi Olsen. Tassa Donald Trumpip piffissaq nalunngittuaannarnikuuarput inuk taanna ersarissigaluttuinnarporlu kinaassusaa. Assorujorujussuaq navianarpoq. Aamma isumaqarpunga oqaqattaaginnarneq naviananngilaq, ajornavianngilaq suleqatigissaqqaarparput, taamatut oqaqattaaginnarneq mianersuunneqartariaqarpoq. Angut taama naatsorsuutissaanngitsigisoq isumaqarpunga nunatut aamma mianeriffaarittariaqarpoq. Demokraatininngaanniit uagut akuerisinnaanngilarput inuk taama soqutigittaatsigisoq. Aamma suleqatiginiarnerani takusinnaalereeratsigu suleqatiginiarnerani qanoq takujuminaatsiginersoq aqagumita qanoq isumaqassua. Aamma isumaqarpunga inuk naatsorsuutissaanngitsoq taliterfiginiarsarisinnaanngikkipput. Isumaqarpungalu aamma Naleqqakkunninngaanniit taanna qaninngornerujorujussuaq uagut sinnerluta tamatta mianersuunneqartariaqartoq, ila ataatsimoornissamik oqaluppugut. Isumaqarpungalu ataatsimut qinersereernerup kingorna ataatsimut nipi ersarissoq takutittariaqaripput. Angut taanna ulorianartuuvoq, taanna oqaatigereersinnaavarput. Aamma oqalunnera pisuunngortissuassi. Ila tappigissanngilagut aningaasanut, uagununa nunarput tuniniagaanngilluinnarpoq, aamma aningaasarsiutigiinnarniarlugu maannassanngilaq. Tikilluaqqusinngilagut angummut taamatut pissusilimmut. Taamaammat mianersoqqissaartariaqarpugut, suleqatissagut aap ammaatissuagut, kisianni aamma suleqateqarniarutta pissuserissaartumik kiinnersinnaasariaqarput inuit suleqatissagut. Naleraq. Ja, tupigilaarpara sooq Naleraq taakkartorneqaqattaaginnaavinnersoq. Uagut qaninngortuunngilagut. Inuit Ataqatigiinni aatsitassarsiornermut naalakkersuisuata USA qaaqqunikuuaa Kinalu. Siumumiit siulittaasuata Donald Trump qaaqquaa. Atassummiit præsidentinngorneranut peqataajartorluni taakkununnga. Uagut Naleqqamiit ataasinnguamilluunniit tassunga sammiveqanngilagut. Uagut oqariartuutiginikuusarput tassaavoq nunat allanut suleqateqarsinnaasariaqarpugut. Nunamut maanga mattulluta pisinnaanngilagut aamma kissaatiginngilarput. Kisianni qivialaassagani una oqallisigineqartoq aallarniinera aamma ilanngutinngitsoorpat, naluara taanna tusarnaartut pingaartinnginneraat. Tassa namminiussuseqarnerput ataqqillugu nammineq siunissarput aalajangissagipput aamma siulliuppaa. Kisianni tassa aatsaat massakkut uanga peqatigisereerusuppakka ukua partiit tamarmik. Qinersereerutta pingaartorujorujussuuvoq aamma ataatsimoornissaq takutissallugu inuiattut. Tassami pilernngunneqarpugut, aap, miserratissaanngilaq taanna. Taava qanoq uagut atorniarparput taanna soqutiginninneq. Kisianni ima massakkut avissaaqatigaagut kinaassuserpulluni inississinnaanngilarput inatsisitigut, naak allaat danskit ujartoraat taanna inissinnissaa, namminersornermimmi inatsimmi allaqqareertoq inissereernikuuvoq qangalili. USA-mut atalerimaarpugut. Qanorluunniit uagut imatut taasinnaavarput, 1953-imi nunarput tiguneqarnikuuvoq danskinit. Danskisut innuttaassusermik taarsernikuuvoq uagut kinaassuserput. Uagut Naleqqamiit ataasinnguamilluunniit danskisut innuttaassuseqarneq Amerikamiut innuttaassusaannik taarsernavianngilaq. Kalaallisuut innuttaassuseqalerniartugut. Taamaammat partiit siuttui tamarmik isumaqataapput tassunga oqariartuummut danskiunianngilagut, kalaaliunianngilagut, utoqqatserpunga, Amerikamiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Aap. Pele Broberg, qujanaq. Aqqaluaq. Januaarimi Pele imatut isumalimmik oqariartuuteqarpoq USA ataani inissisimalissasoq. Free Association. Qaammat tamaviisa oqaatigisat allanngorteqattaarlugit ingerlasoqarsinnaanngilaq. Aamma naalakkersuinikkut siunnerfeqartariaqarpugut oqarta uagut USA-mut, Danmarkimut, Norgemut arlaannulluunniit nukappiaraataajartorniarsarinngilagut. Kalaaliuniarsarisugununa inuiaqatigiit kalaallisut ataqqineqartariaqarpugut. Aamma isumaqarpunga Partii Naleqqap isiginiartariaqaraa imaannaanngitsorujussuuvoq qinikkat atuuffillit arlaat. Partiimi sumiikkaluariniluunniit USA-mut niuerutiginnippajaartutut isikkilimmik ingerlatsisimanerat. Pissutsit tamakkua politikerit mianersuutariaqarpaat. Inuiaat sinnerlugit nuannareqqusaarneq USA-giat taama ersinartiginngilaq. Aqaguagummi tigusaasimasugut assersuutigalugu. Kikkut tamarmik inuit taakku qiviassavaat. Torersimi ingerlattariaqarparput, akisussaassusilimi ingerlasariaqarpugut, aamma taanna kaammattuutiginartorujussuuvoq. Meerartagut inuusuttagut inersimasut utoqqaallu sinnerlugit siuttuuniartariaqarpugut. Unitsinneqartariaqarput ukua partiimi pinnaatutut pissisilersorluni oqalinnerit, ilissi qallunaajuvusi, ilaarusunnginna uatsitut isumaqannginnassi imatut isikkoqarassi taamaappusi. Torersimi ingerlatilaartigu imaannaanngitsorujussuarmiippugut, taamaammat una Inuit Ataqatigiinni oqartugut, inuiaqatigiit siuttuat kukkuneqartariaqanngilaq katersuutitsillunilu qamuuna kamaqarluni aqutsissannginnami. Aqutamik, mianersortumik aamma allanut naalaarsinnaasumik. Siulittaasorput uagut ajunngivipput. Aqqalu Jeremiassen. Tassami kamak sakkuliuneq inuiaqatigiinnut kueraatigalugu kamassarneroqqillugit aaqqiiniarneq siunissamut aaqqiinerunngilaq. Aamma ajorinngilarput taamani qanorluunniit. Qanoq inissitsinnikuuaatigut qallunaat ataniaannartutut tikkuartorneqartarnerput nalinginnaasunngortinnikuuaa ajunngilluinnarpoq namminneq taakku. Aamma DR2-mi oqallinnermut Clemens aqutsisuusoq nunarput tunigajavippaa oqarluaannaraanni. Qattunnarpallaaqaaq taamannak tupigiunnaarpara kiisa illuatungiliuttoqatigiippugut ANI-p saniani Demokraatit aajuku naalakkersuisooqatigiit arlaannaataluunniit suleqatiginngilaat. Paasinarsiinnarpoq tassuuna tamatta immikkut tikkuarluta inissiisarneq aamma naluneqanngilaq erseqqissumik uanga nassuerutigisarnikuuara nammineerlunga uanga inuttut republikaneranut illersuisuissuunikuuvunga meeraaninninngaanniilli. Kisianni Donald Trump præsidentinngornerani tamanna tamaat tunuartinnikuuara tujormigeruttorakku tamanna pissuseq. Aamma maannakkut naqissusersinnaavara Ukrainap præsidentianut pissuserisaa takoreerlugu. Taama avaanngunartigisumik nunarsuarmi toqqissisimananngitsigisumik inuk inissisimatitsisinnaasooq. Ajoqaaq nuna demokratiimik illersuisoriniagarput. Taama kinguarsimatigilersimammat. Taamannak siunissamik toqqissisimananngitsumik tuniorarluta illuatungaani assani russinut isaallugit pingai. Ilaasa massa Putinip nuannaartorigaa taakkua maannakkut uagutsinnut tikkuartuisut. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Nunat demokratiimik qinikkanik aqunneqartut, pulaffigineqarput, illuatungaanilu namminiilivinnissamik oqalunniarluta, oqaluttoqartut taamani, qanoq ililluta uagut namminiilivinnissaq tikissagatsigu uani nuna imaaliallaannarluni sanitsinniittoq oqaluttoq tigoriaannaalluta. Aqqalu Atagu Jeremiassen, naalagaaffeqatigiinni qujanaq. Takkallarluta. Pele Broberg taanna akisinnaavat. Ja, tassa arlaleriarluta taaneqaqattaarpoq. 2018-imi uanga siullersaallunga siunnersuutigigakku qaqilertorlugu taamatut misigigama Free Association Danmarkimut. Uteqattaaginnavinnikuuara Danmarkimut. Taava una oqaatiginiarsarisaa, tikkuartuilaarluni soorunami ilumoortortaraama aperineqarama taakkumi piumanngippata allat periarfissaappat. Taava oqarpunga suu, aamma Island taavara, aamma Norge taavara, allat taakku nunat taavakka, oqannginnama parnaareerlugu, ernumassutaa uanga paasivakka. Taamaammat inuppassuit aamma ernumasut tusaaqattaaramikku arlaanngortut nunarput neqeroorutigalugu ila killuussisutulluusoq inissiiniarsaralutik nipeqaqattaarpoq. Ataasinnguamilluunniit inissiinikuunngilagut qanoq piniarnerluta. Oqaloqateqarneruna, oqaloqateqarsinnaanerluuna uagut eqqartoripput, taamaammat ujartoripput suna ataatsimoorfiginiarput naalagaaffinngulerutta. Pele Broberg, qujanaq. Peter Davidsen. Siullermik siulittaasutsinnut tunngasoq taanna uteqattaarneqartoq. Trumpili præsidentinngunngikkallarmat pissutsit taamanikkut allarujussuit aggersaavoq, uagut kalaallit nammineerluta isumaqatiginninniarsinnaanerput aallaavigalugu. Taava taassuma kingorna pissutsit allanngorput. Aamma tamakku politikeritut isigineqarsinnaasariaqarput, sakkutut atorneqartariaqanngillat uteqattaarlugit. Uagut isumaqarpugut, aamma siulittaasuttut oqariartuutigereerpaa. Ernumanarpoq taamatut suleqatigiinneq, illersoqatigiippugummi Amerikalu. Suleqatigiinneq taama naligiinngitsigisumik ingerlanneqassappat ernumanarpoq. Patajaatsumik inissisimanngilagut, nunat illersoqatigiit akornitsinni immitsinnut ataqqeqatigiigata taamatut oqaluutissagutta immitsinnullu illaruaatigaluta taava sumiippugut. Isumaqarpunga kisianni aamma una pingaaruteqarpoq, qanorluunniit illersoqatigiinnissakkut suli ataqatigiippugut. Taamaammat peqqissaarluta, partiit ataatsimoorluta, immitsinnut assortuukkunnaarluta, pisuuteqattaarunnaarluta, piffissanngorpoq nunarput sinnerlugu avammut ersarissumik politikkeqarnissarput, nunarput nuna pigipput. Kalaaliussuseq allallu tamakkua eqqartortariaqanngilagut uani, nunarput inuilu pillugit sillimaniarnikkut illersoqatigiinnissakkullu avammut isumaqatiginninniassaagut. Henrik Fleischer. Trumfi oqalugiaataa pigunarparput. Tassa uani tigulaarinermi oqaaserisimasaata ilai USA-p Kalaallit Nunaatitta siunissaa nammineq aalajangiivigissagaat tapersersorpaa. Uagut Qullermi nutaatut suli inuiaqatigiinnut taanna ersarissumik oqaatigiinnatsigu imaappoq 1945-mi sorsunnersuaq soraarmat Hitlerip nungoriaraluarmagit juutit Europamiullu tamaasa tyskinngortinniarlugit. Taava iligiit pinngortinneqarput FN-ilu sanallugu Naalagaaffik 51-it. Tassani Qallunaat Nunaat ilaavoq aamma Amerika siuttuusimagu ilusilersuinermi FN-i pilersinneqarmat. Taava 1948-mi aamma inuit pisinnaatitaaffii ilannguppaat. Tassani oqarput inuiaat ikinnerussutillit inuiaassutimikkut, nunaqarnermikkut, inuutissarsiutimikkut, aningaasarsiornermikkut, aningaaseriveqarnissamikkut ilarpassuilu pisinnaatitaaffeqarput, qaquguluunniit nungunniarneqaqqissanngillat inuiaat ikinnerussutillit imatulluunniit pisiariniarneqarlutik. Taava tupinnarpoq USA taamatut FN-imi pilersitsinermi ilusilersueqataariarlutik. Taanna qimassimassappassuk, massakkullu Naalagaaffiit 193-it tassaniipput, taava naalagaaffinngoriarlunga tassunga ilanngutissaagut uagut FN-imut. Qanoq ilaasortaagatta aamma illersugaagatta. Qanoq suleriaqqissuugut, tassa nunarsuup tamaat isigineqartorujussuuvugut, USA-mi præsidenti unnuaq taama oqarpoq, qanoq ingerlariaqqissuugut? Tassa imaappoq, soorlu assersuutigisinnaavara Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat piumasaannarmini oqaluleraluarpat inatsisartoqarpugut aamma tamarmik aalajangersugaapput aamma FN-imi illersugaavugut aamma Trumfi taanna atuuppoq Trumfimut tunuliaquteqarput aamma isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngilaq taamaassimappat. Taanna naalagaaffinngornissaq uagut arlaannaanulluunniit attuumanata. Taavalu niuernikkut kisianni oqaloqatigisinnaavugut. Qanoq ingerlariaqqissuugut, tassa oqaatigisinnaavarput immaqa nunarsuarmi qeqqata pajaaniippugut massakkut, qanoq ingerlariaqqissuugut? Aqqaluaq. Suleqatigiittariaqarpugut, ataatsimoorfissarput nassaarisariaqarparput. Aamma Islandimut USA-mut arlaannulluunniit attavilerniarneqarsinnaanngilagut innuttaasugut aperinagit. Tupinnaqaaq ilumut maannakkut apeqquttaa aamma imaannaanngitsigisut pinnguarineqalermata politikkerinik immaqa imatut isigisinik aa uagut imatut pissaaneqartigigatta, nej, nej. Innuttaasut pissaanerat attartorparput qinikkatut annertuumik pisoqassappat inuiaqatigiit apereqqaartariaqarparput. Taamaammat taanna paatsuuineq kikkunnut sinniisuunermik paasinnissimanermik taarserneqartariaqarpoq. Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq partiit tamatta aamma soorlu siulittaasutut oqaatigigaa ataatsimoortariaqarpugut. Piumasaannaavimmi siuttuusoqarsinnaanngilaq apeqqutini ima ittunik, taama pingaaruteqartigisunik apeqqutini. Nalornisunik aamma siuttoqartariaqanngilagut. Taamaammat iliuusissarput siulleq nalorninani sulisinnaaneq, katersuutitsisinnaaneq, allanullu aamma tusarnaarsinnaaneq. Allat allatut qanoq ajortigineranik paasititsiniarsarinani. Suleqatigiinneq aqqutigisariaqarparput. Siumut. Qanoq alloriaqqissaagut? Qinersereernerup kingorna partiit naapittariaqarput. Nunat illersoqatigiit Danmarki, NATO, Amerika suli illersoqatigiuvugut. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq torersumik partiit akornanni ataatsimut assigeeqqissaamik oqariartuuteqarlutik isumaqatiginninniarnissaq ingerlattariaqarpaat. Nunarput sakkutooqarfiunngilaq. Kisianni illersornissakkut avataaniit saassunneqassagaluarutta isumalluuteqarpugut illersoqatigiikkatta. Taamaammat qanorluunniit illuatungaaniit kusanaatsigisumik pineqaraluarutta uanga isumaqarpunga kusanartumik kiinnerluta naaperiutissanik ujartuisariaqartugut nunarput sinnerlugu. Qanormi iliallannerinnakku uagut tigusinnaavaatigut piumaguni. Taamaammat uagutsinninngaanniit aamma peqqissaartumik diplomati atorlugu isumaqatiginninniartariaqarpugut. Peter Davidsen, qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit. Siullertut oqaatigerusuppara Demokraatiniit avissaartuuffiussanngilaq. Kina kalaaliugamik isikkulerlugu avissaartuuffiussanngilaq. Uagut Demokraatininngaanniit isumaqatigivarput nalunaarsuinissaq, ila allattorsimaffik taanna pilersissaqqaarparput. Kisianni DNA-mik aallaavilerluta pilersussanngilarput, ataataqaravit qallunaamik illit ilaasinnaanngilatit. Taamatuunngitsoq, ila siunissarput ornipparput, siunissarput qaamavoq. Siulittaasoqarpugut ataatsimoortitsilluartumik, siulittaasoqarpugut tamatta sinnerluta aamma isumaqatiginninniarnerni pingaarutilinnik tigusisinnaalluartumik. Taamaammat inuiaqatigiit avissaartuutsinnagit ataatsimoortittariaqarpagut, aatsaat taama pingaartigaa ataatsimoornissarput isumaqarpugut suliassaq taanna uagut kivissinnaallutigit. Tamassi oqaaseqartikkusupparsi, naatsukullammik piffissaq qaangereeratsigit, Aqqalu Jeremiassen. Tassami kusanartuunngilaq ila, partiiqatiginngisamut qalipaammik allamik qalipaaniarsarineq soorlu FN-imut peqataajartornera USA-mi isiginnaariarsimasutut præsidentimut qinersinermut taaneqarpoq allaat. Uagut immaqa taasinnaavagut naalakkersuisooqatigiit arnartaanut qanoq pissuseqarsimaneri ajoraluartumik taanna taasariaqarpoq. Qanoq ingerlariaqqissuugut? Kisianni nunatut allatut ingerlariaqqinniarutta uagut Atassut nunanut allanut naalakkersuisutaqaleruattut oqassagaluarpugut Trumpimut allaat pajugutigissavarput naamik. Taamatut allaqqasoq. Pinngitsoorata namminersornermut inatsit tassuuna nutartertariaqarparput illersornissarput pillugu. NATO-mullu uani ilaasortaanerput atorluarlugu. NATO-miittut nunat allat isumaqatiginiartariaqarpagut oqarluta ukorsiinnguit USA kisiisa nunarsuarmi nunaanngilasi. Inoqarpoq aamma nunat allat Alaskamiittut naggueqatitsinnut tungaqarusunngilagut reservatinut iliorarneqarnianngilagut. Aqqalu Jeremiassen qujanaq, Pele Broberg, naatsukullammik. Tassami siunnersuutissaqarpugut aamma soorunami ataatsimoorfigineqarsinnaasumik. Maannakkut pisariaqartinneqarpoq nunatta avataaniit inuiattut ataatsimoorluta qanoq inissisimanerput tusassallugu. Soorunami niuernermik illersornissamik suni tamaniippoq avataani attaveqarnitsinni. Taamaammat ullumikkut nalorninartumik inissisimaqattaarnerput aamma taakku akuersaaruminaatsittorujussuussavaat nalussagamikku kikkut oqaloqatigissanerlugit. Taamaammat nalornisiunnaarluta ila ataatsimoorniarta kinaassuserput aamma naqissuserlugu inuiattut oqarfigalugillu naalagaaffinngorniartuuvoq una kalaallisut innuttaassuseqarluta tuniniagaanngilaq nunarput toqqissilluta massakkut inuunerput nangissaaq aamma qinersinerup kingorna. Aap. Unnuk manna partiit arfiniliullusi maaniisinnaagassi qujanarujussuaq. Ilissilu isiginnaartut unnuk manna peqatigigassi qujanaq, eqqaasitsissutigissavara arfininngorpat GU-mi qineqqusaartitsissaagut nalunaaqutaq pingasuniit. Unnussiorluarisi.